Joshua, Topa in Joshua thu pia. Topa nasempa Mosi a sih khit ciangin Mosi huhpa Nun tapa Joshua in, Topa in nasempa Mosi si ta hi. Tua ahih ciangin tu-in amaute Israelte tungah ka piak ding gamah pai dingin Jordan ngun-ngal kah dingin nang le hih mite khempeuh kithawi un. Mosi tungah ka ciamsa bangin na sikna mun peuhpeuh nang kong pia ding hi. Na ngam ding uh Sedel ngam pan Lebanon ngul lianpi Euphrates, Hitte gam sung khempeuh pan nitumna lamah tuipi lian dong hi ding hi. Na nuntak sungteng nang langkhatah kuamah a pang zo kei ding hi. Mosi ka ompih bangin nang kong ompih ding hi. Nang kong nusia kei dinga kong taisan ngei kei ding hi. Hih mite in a luah dingin amaute piak dinga a pute uh tunga ka ciamsa gamah amaute makaih ding na hih manin hat inla hang in. Hat inla hang in. Ka nasempa Mosi nang hong piak thukham khempeuh limtakin mangin na paina peuh ah na gualzawh theihna dingin veilam ahi a taklam ahi zongin pialsan kei in. Hih thukham laibu sunga kigelh khempeuh limtaka na sep theihna dingin na kam tawh kilawisak kei inla sun le zanin ngaihsunsun in. Tua hileh na daupai-in na lawhcing ding hi. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Hat inla hang in. Lauthawng kei in, na paina peuh ah Topa note Pasian in hong ompih ding ahih manin lungkia kei in, a ci hi. Tua ciangin Joshua in uliante thu pia, giahphual tengah pai unla na laman ding uh kiging un. Tuni a kipanin ni thum sungin Topa note Pasian in na neih dingun hong piak ding gamah hih lai panin Jordan ngalah kahin na paita ding uh hi, ci un, ci-in a sawl hi. Ahi hangin Joshua in Reubente, Gadte, Manasseh beh a langte tungah, Topa nasempa Mosi in note tungah hong thupiak, Topa note Pasian in tawlngakna hong pia-in hih gam hong ngahsak ding hi, a cih phawk un. Na zite, na tate uh le na ganhingte uh tawh Mosi hong piaksa Jordan nisuahna lamah om ding uh a, ahi hangin na ngalkap mite uh ngal hiamtawisa in sanggamte uh mai-ah galkah ding uh hi. Topa note tawlngakna hong piak bangin amaute tawlngakna pia a, Topa note Pasian in na sanggamte uh neih dingin a piak ding gam amaute in zong a lak khit matengun amaute na huh ding uh hi. Tua khit ciangin na ciah kik ding uh a, Topa nasempa Mosi in hong piaksa Jordan nisuahna lam, nomau neihsa nisuahna lampang teng na luah ding uh hi, ci hi. Tua ciangin amaute in, nong thupiak khempeuh ka sem ding uh a, nong sawlna peuhpeuh ah ka pai ding uh hi. Mosi thu khempeuh ka man bang tektek un nang thu kong mang ding uh hi. Topa na Pasian in Mosi a ompih bangin nang zong hong ompih ta peuh hen. Na kammal a lehdo peuhmah le na thupiak mang lo, na thupiak dingte a mang lo peuhmah kithat ding hi. Hang inla hang in, ci-in a dawng uh hi. Rahab in thukan simte. Tua ciangin Nun tapa Joshua in Shittim panin thukan simte nih a sawlsim hi. Amah in, pai unla, gam va vel unla, Jeriko va lim vandiak un, a ci hi. Tua ciangin amaute pai uh a, a min Rahab kici numei kizuaknu inn ah lutin tua lai-ah a tam uh hi. Jeriko kumpipa tungah, en un, Israel-te pawlkhat gam sung thu a kansim dingin tuzanin hong pai uh hi, ci-in kigen hi. Tua ciangin Jeriko kumpipa in Rahab tungah, na inn ah hong pai a, hong tung mite gambup thu a kansim dinga hong pai ahih manin hong paikhiatpih in, ci-in thu a zasak hi. Ahi hangin numei in mi nihte sama a sel hi. Tua nu in, mi nih hong pai mah hi, ahi hangin koi pana hong pai uh hiam ka thei kei hi. Khuamial kuan kongpi khak hun ciangin amaute paikhia uh hi. A paina lamah ka thei kei uh hi. Nungdelh mengmeng un, pha thei kha ni uh teh, a ci hi. Ahi hangin amaute innkhum zang tungah paipih to in, innkhum tungah a koihsa anthu kung lom nuai-ah a sel hi. Tua ciangin tua mite in thukan simte Jordan ngah mun lamah nungdelh uh a, tua a nungdelhte a paikhiat khit phetin kongpi a kikhak hi. Thukan simte a luh ma-un tua nu innkhum tungah kahto uh a, amaute kiangah, Topa in hih gam no khut sungah hong piak lam ka thei hi. No kong kihtakna uh ko tungah hong tungin hih gam sunga tengte khempeuh in no hong kihta in ka lungsim uh a bei kei hi. Egypt pana hong paikhiat lai-un Topa in San Tuipi a keusakna le Jordan nisuahna lama om na suksiat mangsa Amorte kumpi nihte Sihon le Og tunga na bawl nasate uh ka na za zo uh hi. Tuate ka zak uh ciangin Topa note Pasian tungah om van le lei, van le nuai-a om lei-ah Pasian ahih manin ka lung uh neu a, a kuamah peuh in ka hanna uh a bei hi. Tua hi a, tu-in no tungah migitna hong lak khin ka hih manin nong hehpihna un ko innkuan tungah migitna hong lah dingun Topa lo-in hong kiciam un. Topa lo-in hong kiciam un. Ka nu, ka pa, ka sanggamnu, ka sanggampa le amau tawh a kizom peuhmah nuntakna hong hawisak a, sihna panin nong hotkhiatna dingun lim kician khat kei hong pia un, a ci hi. Mipa in tua nu tungah, nang nuntakna ko nuntakna ahi hi. Ka hihte uh nong ngen kei nak leh Topa in hingam hong piak ciangin no tungah migitna le muanhuaina kong lak ding uh hi, ci-in a lungmuangsak hi. Tua ciangin tua nu tenna inn khuapi kulh a ki-um ahih manin amaute tawlet vangah khau in a khaisuk hi. Tua nu in amaute kongah, no hong delhte hong muh lohna dingun mualtung lamah pai un. Amaute ciah kik mateng ni thum sung tua lai-ah va mu phot unla, tua khit ciangin na paina ding lam uh ah pai pan un, a ci hi. Mite in tua nu tungah, hih ko nong kiciamsakna a mawkna in ko tungah hong tuk lohna ding, kiciamsakna a mawkna in ko tungah hong tuk loh nadingin hih ngam kong lut uh ciangin hih ko nong khaisukna khauhual san hih tawlet mah ah na khih inla, na nu, na pa, na sanggampa le na innkuanpih khempeuh na inn sunga na omsak in. Inn sung pan khatpeuh paikhia lampi ah a pai le ama sisan a lutungah tu dinga ko tawh kisai kha lo ding hi. Ahi zongin nang tawh inn sungah a omkhawm mi khatpeuh tungah khut a ngak khak le ama sisan ko tungah tu ding hi. Ahi hangin nang hih lai-ah ko nasepna na ngenkhiat le ko nong kiciamsakna thuciamna panin ka peng ding uh hi, a ci uh hi. Tua nu in, ka thukim hi, a cih bangin ka hi ta hen, ci-in a dawng hi. Tua ciangin amaute paikhiasak a, a kikhen uh hi. Tuate tawlet ah khauhual san a khih hi. Tua lai nusia in amaute pai uh a, a nungdelhte lamdung khempeuh zong uh a, mu loin a ciah kik, a ciah dong uh ni thum sung tua lai-ah a om hi. Tua ciangin mi nihte a ciah kik uh hi. Amaute mualtung panin paikhia suk uh a, a gun gapin Nun tapa Joshua kiangah tung uh a, amaute tunga thupiangsa khempeuh a gen uh hi. Topa in ngambuppi ei khut sungah hong pia khin taktak hi. A gam mite khempeuh ei hong kihta in lungsim bei uh hi, a ci uh hi. Jordan gal kahna. A zik ciang zingtungin Joshua le Israelte khempeuh Shittim panin dingkhia uh a, Jordan tungin a gal kah ma-un tua lai-ah a giak uh hi. Ni thum khit ciangin a uliante uh giahphual khempeuh ah pai uh a, mipite tungah Topa note Pasian thukham singkuang Levi siampite in a puakna ding, a puak na muh uh ciangin na omna muntek panun paikhia in na zui ding uh hi. Hih lamah pai ngei nai lo na hih manun tua hun ciangin na paina ding uh na thei ding uh hi. Ahi hangin singkuangpi le no kikal yod 1000 bang kihalin pai un, a kiang neh kei un, ci-in thu a pia uh hi. Tua ciangin Joshua in a mipite tungah, no le no kisiansiah un. Zing ciangin Topa in note lakah lamdang hong bawl ding hi, ci-in a gen hi. Joshua in siampite kiangah, thukham singkuang pua unla, mipite mai-ah gal kahpih un, a ci hi. Tua ciang, tua bangin amaute in pua uh a, amaute mai-ah a masa uh hi. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, Mosi ka ompih bangin nang kong ompih lam Israelte in a theihtheihna dingun tuni-in amaute muhna ah nang kong tawisangna ka kipan ding hi. Thukham singkuang a pua siampite tungah, Jordan tuite gei na tun uh ciangin pai-in tui sungah ding un, ci-in ngen in, a ci hi. Joshua in Israelte kiangah, hih lai-ah hong pai unla, Topa note Pasian kammalte ngai un. Hih in a nungta Pasian note lakah a om lam na theihna ding uh le amah in note mai-ah hong Kanaante, Hitte, Perizte, Girizte, Amorte le Jebusite hawlkhia takpi ding ahih lam na theihna ding uh ahi hi. En un, leitung khempeuh Topa thukhun singkuang note mai Jordan sungah a masa ding hi. Tua ahih ciangin tu-in Israel behte panin beh khatah mi khat, mi 12 teelkhia in un. Leitung khempeuh Topa hi. Topa singkuang a pua siampite a khe uh le Jordan tui a kisukkhak phetin tui a luangsuk kim lai kikhenin vum venvanin a kiciang ding hi, a ci hi. Tua ciangin mite in Jordan gal kah dingun a giahphual panun dingkhia uh a, thukhun singkuang pua-in siampite amau mai-ah a masa uh hi. An lak hun sung tawntung Jordan a khang hi. Tua hi napi-in singkuang pua siampite khe-in Jordan tui mong a sukkhak phetin tui khang kim lai a luang nawn kei hi. A lompi-in kiciangto venvana gamlapi pek Zarthan gei-ah Adam kici khuapi dong vumto in a nuaisiah a luangsukte Arabah tuipi ci tuipi dongin a khentat siang kiuhkeuh hi. Tua ci-in mipite Jeriko gal khatah a galkah uh hi. Israel khempeuh in a minam bup uh leikeu tungtawnin Jordan a kantan khit kiuhkeuh matengun Topa thukhun singkuang pua siampite gunpi laizang leikeu tungah a dingcip uh hi. A minam bupin Jordan a galkah khit uh ciangin Topa in Joshua kiangah mipite lak panin beh khatah mi khat mi 12 teel inla, Jordan laizang siampite dinna mun tektek panin suangtum 12 lasakin pua unla, tuzana na giahna phual uh ah koih un, a ci hi. Joshua in Israelte beh khat panin khatta a sehsa mi 12te samkhawm a, amaute kiangah, Topa note Pasian singkuangpi omna mai Jordan laizangah va pai un. Israel behte a phazah tawh kizui-a na sepna lim uh ahi dingin na liangko un suangtum khat ciat va pua un. Mailam hunah na tate un hih suangte bang cihna ahi hiam ci-in hong dot uh ciangin amaute tungah Topa thukhun singkuang mai-ah Jordan luang lai a kikhaktanna thu ngen un. Tu-in Jordan a kantan dingin Jordan tuite kikhen hi. Jordan a kantan ciangin Jordan tuite kikhen hi. Hih suangte Israel mite adingin phawk tuntungna ahi hi, a ci hi. Tua ciangin Israelte in Joshua thupiaksa bangin a sem uh hi. Joshua tunga Topa gensa bangin Israel beh phazah tawh kizui-in Jordan laizang panin suangtum 12 a la uh hi. Giahphual dong ah uh pua uh a, tua lai-ah koih uh hi. Joshua in a thukhun singkuang pua siampite a dinna sa muntak Jordan laizangah suangtum 12 mah a phut hi. Tua hi a, tuate tuni dongin tua lai-ah a om hi. Mosi in Joshua a lahsa bang tektekin Joshua in mite tungah a ngen ciang, a ngen dingin Topa in a thupiaksa khempeuh mite in a man siang matengun singkuangpi pua siampite Jordan laizangah ding den uh hi. Mite manlang takin galkah uh a, amaute a galkah khit phet mipite in a et dimdiam laitakin Topa singkuangpi le siampite a galkah a ngal khat a tung uh hi. Mosi hilhsa bangin Reuben mite, Gad mite, Manasseh beh a langte galhiam tawisa in galkah uh a, Israelte mai-ah a masa uh hi. Ngal lo thei dingin mi 40,000 bangin Topa mai-ah galsim dingin Jeriko hiang lei-ah a kantan uh hi. Tua ni-in Topa in Israel khempeuh muh-in Joshua tawisang a, amaute in Mosi a zahtak bang tektek un a nuntak sungteng a zahtak uh hi. A zahtak uh hi. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, teci panna singkuang pua siampite Jordan sung panin a paikhiatna dingun thu pia in, a ci hi. Tua ciangin Joshua in siampite thu pia a, Jordan panin paikhia un, a ci hi. Tuateh siampite Topa thukhun singkuang puasa in gun sung pan a paikhia uh hi. A khe uh tawh leikeu a sik khit phetun Jordan guntu in a kuam luah kikah a omna sa bangin a khang kik hi. Kha masa pen a ni 10na ni-in mite Jordan panin paito uh a, Jeriko nitumna lam gamgi-ah Gilgal ah giahphual a sat uh hi. Tuateh Joshua in Jordan sung pana a puakkhiat uh suangtum 12te Gilgal ah a phut hi. Amah in Israelte kiangah, mailam hunah na suante un a pate uh kiangah hih suangte bang a cihna hiam ci-a hong dot uh leh, amaute tungah Israel in leikeu tungah Jordan kantan hi ci-in ngen un. A hangin Topa note Pasian in na galkah khit dong uh note mai-ah Jordan a keusak hi. Topa note Pasian in San Tuipi galkah khit mateng eite mai-ah lei a keusak bang tektekin Jordan tungah zong ahi hi. Leitung mi khempeuh in Topa khut a vangliatna a theihna ding le note in Topa note Pasian na kihtak theihna dingun hih bangah a hih ahi hi, a ci hi. Gilgal a vunatna. Tu-in Jordan nitumna lamah Amonte kumpite khempeuh le tuipi dunga Kanaante kumpite khempeuh in eite i galkah siang khit matengin Topa in Israel-te mai-ah Jordan keusak cih a zak uh ciangin lungkia uh a, Israel-te maituah ngamna dingin hanna a nei nawn kei uh hi. Tua hun laitakin Topa in Joshua tungah, meisuang tem bawl inla Israel-te vun at kik in, a ci hi. Tua ciangin Joshua in meisuang tem bawl a, Gibeath Haarachloth ah Israel-te vun a at hi. Hih banga ahihna a hang pen Egypt pana paikhia khempeuh ngalkap dinga a kum cingteng Egypt a nusiat khit un lamkal sedel ngamah si khin uh hi. Egypt pana paikhia mi khempeuh vun ki-atsa ahih hangin sedel ngama a zin kawikawi sung uh a suak khempeuh vun at nai lo ahi hi. Israel-te in Topa thu mang lo ahih manin Egypt a nusiat khit uh ngalkap dinga kum cingsa khempeuh a sih khit dong kum 40 sung sedel ngamah a kileh kawikawi uh hi. A hangin Topa eite hong piak ding i pate tungah limtakah a ciamsa bawngnawi le khuaizu luanna gam a muh lohna dingun amaute tungah amah a kiciam khin hi. Tua ahih ciangin amah in amaute munah a tate uh koihto a, Joshua in hihte vun a atsak hi. Lamkalah amaute vun ki-at nai lo ahih manin vun at loh a om ahi uh hi. A minam bupun vun ki-at khit a dam siang dongun amaute giahphual ciatah a om uh hi. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, tuni-in note panin Egypt a minsiatna ka zial mang hi, a ci hi. Tua ahih ciangin tua mun tuni dongin Gilgal kici hi. Jericho zanglei Gilgal giahphualah Israel-te a om laitak uh tua kha a ni 14na nitakin amaute in Paisan pawi a bawl uh hi. Paisan ni khit a zing ciang tua ni mahmah in amaute in tua gama piang silngo sawh loh anlum le an huan min pawlkhat a ne uh hi. Hih gama piang a nek khit uh a kipan manna a om nawn kei hi. Israel-te adingin manna a om nawn lo hangin amaute in tua kumin Kanaan a piangte a ne uh hi. Jericho pukna. Jericho kiangah Joshua a tun ciangin a ettoh le a mai-ah namsau dawhsa tawi-a ding mi khat a mu hi. Joshua ama kiangah paito a, nang ko pawl maw, ka ngalte um pawl, ci-in a dong hi. Amah in, kuama pawl hi keng, Topa ngalkap ukpa a hong pai ka hi hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Joshua a bia dingin a mailam leilakah boksuk a, ka Topa, ci-in a nasempa a ding bang thupuak nei ahi hiam, ci-in a dong hi. Topa ngalkap ukpa in, na dinna mun siangtho ahih manin na khedapte suahkhia in, ci-in a dawng hi. Tua bangin Joshua in a hih hi. Israel-te hangin Jericho khua khauhtakin a kikhakcip hi. Kuamah tum loin kuamah a pusuak thei kei hi. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, tu-in Jericho kumpipa le a galkap mite tawh nang khut sungah kong pia hi ni. Galliamtawite khempeuh tawh kumpi khatvei kulh, khuapi khatvei kimgawt in. Ni 6 sung hih in. Hih bangin hih un, siampi 7te tuutal ki sagih puasa in singkuangpi mai-ah paisak in. A ni 7 ni-in siampite in pengkul mutsa in khuapi sagih vei kimgawt ding uh a, pengkul aw sagih vei a kimut a zak uh ciangin mipi khempeuh gaihtakin awng ding uh a, tua ciangin khuapi kulh kicimin mite omna ciat panun kahto in tangtakin a lut ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin Nun tapa Joshua in siampite sam a, amaute kiangah, Topa thukhun singkuang pua unla, a mai-ah siampi sagih pengkul puasa in pai un, a ci hi. Tuate mipite tungah mainawt un, Topa singkuangpi mai-ah galliamtawite cingsak in khuapi kimgawt ah pai un, a ci hi. Joshua in mite tungah a gen khit ciangin Topa mai-ah a pengkul sagih a pua siampi sagihte a mai-ah madawkin a pengkul uh mut uh a, Topa thukhun singkuang in amaute a zom hi. Galhiamtawi galvilte pengkul mut siampite mai-ah masa uh a, a nunga cingte in singkuangpi a zui uh hi. Hih hun sung khempeuh pengkul a kimut den hi. Ahi hangin Joshua in mipite thu pia, awng dingah kong ngen ni mateng galdo kikona aw ging loin na aw uh zong sangsak kei unla, kam khat beek pau kei un. A awng uh a ka cih ciang bekin awng un, a ci hi. Tua ciangin amah in Topa singkuang khatvei khuapi kimgawtsak hi. Tua khit ciang mipite giahphual ah ciah uh a, a zan tu lai-ah a giak uh hi. A zing ciang zingsangin Joshua tho baih a, siampite in Topa singkuangpi a zawng uh hi. Pengkul 7 pua siampi sagihte madawk uh a, pengkul mut kawmin Topa singkuangpi mai-ah a pai uh hi. Amaute mai-ah galhiamtawite pai a, a pengkul a kimut kawmkawm un a nunga cingte in Topa singkuangpi a zui uh hi. A ni nih ni-in tua bangin khatvei khuapi kimkotah a giahphual ciat uh a, giahphualah a ciah kik uh hi. Amaute in hih bangin ni guk sung a hih uh hi. A ni sagih ni-in khuavak tungin tho uh a, tua ni a sagih vei a kimkot loh ngal uh a nidanga tawh a kibangin khuapi sagih vei a kimkot uh hi. A bial sagihna siampite in pengkul law sawtveipi a mut uh ciangin Joshua mipite tungah Topa in khuapi no tungah hong pia ta ei, awng uh o, ci-in thu a pia hi. Khuapite le a sunga om khempeuh Topa tungah ki-ap ding hi. Numei kizuak Rahab in ei sawl thukan simte nasel ahih manin ama inn sungah amah tawh omkhawm teng bek kihawi ding hi. Ahi hangin tua a ki-apna sa khatpeuh a la a na kisiat lohna dingun tuate na lakkhak ding uh kidawm un. Tua hi kei leh Israel ngiahpual siattunin a tungah gimna na tungsak kha ding uh hi. Gun le kham, sumngo le sikvanzatte khempeuh Topa adingin a siangtho in ama gokholna sungah kitun pelmawh ding hi, a ci hi. Pengkulte a kimut ciangin mite awng uh a, pengkul aw le mite kaihtakah a gin ciangin kulh a kicim hi. Tua ciang mite in amaute omna cil panin delh uh a, khuapi a luh uh hi. Amaute in Topa tungah khuapi ap uh a, a sunga om nuntakna a nei khempeuh, numei pasal, a moih a ham, bawng hon, tuu hon le late namsau in a susia khin uh hi. Joshua in gamsung thu a kansim mi nihte kiangah numei kizuaknu inn ah pai unla, ama tungah na ciam bangun amah le amah tawh kisai khempeuh paikhiatpih un, a ci uh. Tua ciangin thu a kansim khangnote gelbat tumin Rahab, a nu le a pa le a sanggam pasalte le amah tawh kisai kha khempeuh a paikhiatpih uh hi. Amaute in tua nu tanau teng khempeuh paikhiatpih in Israelte ngiahphual pua mun khatah a koih uh hi. Tua ciangin khuapi bup le a sunga tengteng hal uh a, ahi hangin gun le kham le sumngo le sikvanzatte Topa in gokholna ah a koih uh hi. Ahi hangin Joshua in numei kizuak Rahab le a innkuanpihte le ama kinaipih khempeuh a hawi hi. Bang hang hiam cih leh Joshua in Jericho thu a kansim dingin a sawl mite amah in nasel hi. Tuni dongin tua nu Israelte lakah a teng hi. Tua hunin Joshua in kiciamna thupi khat ngenkhia a, hih Jericho khuapi a lam kik dinga kipan mipa in Topa mai-ah a tapa upa pen luangkhamin a bulpi phut dinga, a tatum pen luangkhamin a kongpite a bulh ding hi, ci-in a hamsiat hi. Tua bangin Topa in Joshua ompih a, ama min liatna gam khempeuh a kizel hi. A chitmawhna. Ahi hangin a ki-apsanate Israelte a muanhuai kei uh hi. Judah beh Zerah tapa, Zimri tapa, Karmi tapa Achan in tua nate pawlkhat a la hi. Tua ciangin Israel tungah Topa hehna a kuang hi. Joshua in Jericho panin Bethel nisuahna lam Beth Aven a gei-a om Ai ah mi sawl a, amaute tungah paito unla, tua kual sung teng va kansim un, a ci hi. Tua ciangin mite va paito uh a, Ai a va kansim uh hi. Joshua kiangah amaute a kileh kik uh ciangin Ai sim dingin mi khempeuh kuanto a kul kei ding hi. Tua khual a dingin mi 2000 ahi kei 3000 bek kuansak lelin mi tawmno bek om ahih manin mi khempeuh gimsak huai lo hi, a ci uh hi. Tua ciangin mi 3000 khawng kuanto uh a, ahi hangin Ai mite amaute a delh kekin 36 a that uh hi. Amaute khuapi kongpi panin suangkhukte dong delh uh a, mual a tuahsuknate a that uh hi. Hih thu hangin Israelte lungsim bei kei a, tui siksat a mang uh hi. Tua ciangin Joshua in a puansilh man kek a, Topa singkuangpi mai leilangah khupbuah in nitak dong a om hi. Israel upate zong tua ci om uh a, a lutung uh ah leivui a theh uh hi. Tuate Joshua in, A thunei pen Topa aw, kote hong susia ding amante khut ah nong piak dingin bang hangin hih mite Jordan ngal ah hong kahpih sak na hi hiam? Jordan ngal khat ah amah a teng zaw hi le ung Topa aw, Israelte a ngalte uh delh kek ta uh hi. Bang ngen nawn ding ka hi uh hiam? Kanaante le hih gam a om mite in hih thu za ding uh a, kote hong umin leitung panin ka min uh hong phiat sak ding uh hi. Tua ciangin a lian mahmah nangma min bangci lawh ding na hiam a ci. Topa in Joshua kiangah dingto in, bang hangin khupbawh ding na hiam? Israel mawh khin ta hi. Amaute zuih dingah ka thupiak hih ka thukhun a palsat uh hi. Amaute in a ki-apsa nate pawlkhat a la uh hi. Amaute in gu uh a, zuau phuangin amau neihsate lakah a koih uh hi. Tua hangin Israelte in a galte uh nang zo lo uh a, amaute lhehnganin a tai uh hi. Bang hiam cih leh amaute in siat theihna ding a bawl khin uh hi. Note lakah siatna sungah ki-apsa khat peuhmah na suksiat phot kei uh leh note tawh ka om khawm nawn kei ding hi. Pai unla, mipite siansuah in, Topa Israelte Pasian in, Israel aw, note lakah a ki-apsa na om hi. Na pai kei mateng un na galte uh lakah na ding thei kei ding uh hi, ci ahih manin zingciang kipanin no le no kisiansiat ciat un a ci hi. Zingciang zingciangin a bawngbawngin hong om ciat un. Topa in a lakbeh panin a bawngbawngin a mai-ah hong kipaisak ding a, Topa in a lak bawngte a innkuankuanin a mai-ah hong kipaisak in, Topa in a lak innkuante a mimi-in a mai-ah hong paisak ding hi. A ki-apsa na tawh a kimam khawmpa ama kinaipi khempeuh tawh mei-in kisusia ding hi. Amah in Topa a thukhun palsatin Israel a maimawlsak zo hi, ci-in a ci hi. A zingciang zingsang tungin Joshua in Israelte a behbehin a mai-ah paisak a, Jordan a kiman hi. Judah bawngte mai-ah paikhia Zereth-te a kiman hi. Zereth bawngte a mai-ah a innkuankuanin paisak a, Zimri kiman hi. Joshua in ama innkuante a mimalin a mai-ah paisak a, Judah beh Zereth tapa Zimri tapa Karmi tapa Achan a kiman hi. Tua ciangin Joshua in Achan kiangah, Ka tapa aw, Israel Pasian Topa minthangsak inla, amah phatin puak in. Na hihsa hong ngen in, kei tungah hong im ken, a ci hi. Achan in, Thuman hi, Topa Israelte Pasian tungah ka mawh khin hi. Ka hihsa hih ahi hi, van lakte lakah Babylon puan melhoih khat le gun sekel 200 tawh sekel 50 khaikham tawn khat tawh ka muh ciangin iplah lua-in ka lam ahi. Tuate ka puanbuk sung leilak gun nuai-ah ka sel hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Joshua in a sawltakte sawl a, amaute puanbuk ah va tai uh a, tua lai-ah puanbuk sungah gun nuainung sakin a na kisel takpi hi. Amaute in puanbuk sung panin nate lakhia uh a, Joshua le Israel khempeuh kiangah puakin Topa mai-ah a phah uh hi. Tua ciangin Joshua le Israel khempeuh in Zimri tapa Achan, a gun, a puan, a kham tawh a tanu le a tapate, a bawnghonte, a late le a tuute, a puanbuk le a neih khempeuh Achan kuamah a paipih uh hi. Joshua in, Bang hangin i tungah siatna hong tun zenzen na hi hiam? Topa in tuni-in nang tungah siatna hong tungsak ding hi, a ci hi. Tua ciangin Israel khempeuh amah suangin deng uh a, a om laiteng a dellup khit uh ciangin amaute a hal uh hi. Achan tungah suangtum tampi tak kiciang venvan a, tuni dongin a om lai hi. Tua ciangin Topa hehluatna a dam hi. Tua ahih ciangin tuni dongin tua mun Achan kuam kici hi. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, Hlau kei in, zong lungkia kei in, galkap buppi kuanpih inla paito in, Ai va sim un. Na khua sungah Ai kumpipa a mite, a khuapi le a gam kong pia khin hi. A van nusiate uh le ganhonte na laksak theih ding lo ngal uh Jericho le a kumpipa tungah na hih bangun Ai le a kumpipa tungah na hih ding uh hi. Khuapi nungah a buksimte pangsak in, a ci hi. Tua ciangin Joshua le galkap buppi Ai sim dingin a kuankhia hi. Amah in Ai galsiam a siam pente 3000 telkhia a, zanin kuansak a, hih bangin thu a pia hi. Limtakin ngai un. Khuapi nunglam mun khatah na buksim ding uh hi. Khuapi tawh a kigamla lua pah kei un. Kigamla lua pai kei un, na vekun a kigingsa in om den un. Kei le kei tawh a om lai khempeuh in khuapi manawhin kong kuan ding uh a, a masa bangin kote a do dingin mite hong kuankhiat uh ciangin ko ka na tai ding uh hi. Amaute ko hong delhin khuapi pan a taikhiat khit mateng uh ka na nungkik ding uh hi. Tua hileh amaute in a masa bangin ei hong lelin a tai uh hi ci ding uh hi. Tua ci-a amaute mai panin ka tai uh ciangin na buksimna panun No hong paikhia in, khuapi nong la ding uh hi. Topa note Pasian in note khut sungah hong pia ding hi. Khuapi na lak khit uh ciangin mei in hal un. Topa thupiaksa bang hih in, thu kong pia khin hi, na hih ding uh thei un, a ci hi. Tua ciangin Joshua in amaute kuankhiasak a, amaute pai-in Ai nitumna lam Bethel le Ai kikala om buksimna ding uh mun zuanin tua lai-ah a gak uh hi. Ahi hangin tua zanin mipite omna ah Joshua a giak lai hi. A zing ciang zingtungin Joshua in a mite kikhawmsak a, amah le Israel makai masa in Ai lam manawhin a kuan uh hi. Amah tawh a omkhawm ngalkap khempeuh khuapi lam manawhin kuankhia uh a, khuapi mai a tung uh hi. Amaute in Ai leilun lamah giahphual sat uh a, amau le khuapi kikalah guam khat a om hi. Joshua in mi 5000 bang sehkhia a, khuapi nitumna lam Ai le Bethel kikalah a buksimsak hi. Amaute in giahphual a, ngalkapte khempeuh khuapi leilun lam le khuapi nitumna lam amau mun ciatah a pangsak uh hi. Tua zanin Joshua kuam sungah a pai hi. Ai kumpipa in hih banga a hih a muh ciangin amah le a khuapi mi khempeuh Israel do dingin Arabah kimuhsukna mun khatah zingsang tungin a kuankhia uh hi. Ahi hangin khuapi nunglamah a buksim ding a om lam a thei kei hi. Joshua le Israel khempeuh kilelsak in amaute mai-ah lehtai uh a, sedel ngam lam a manawh uh hi. Amaute nungdelh dingin Ai mi khempeuh kisam uh a, Joshua nungdelhin khuapi panin mi khemsa in a tai khin uh hi. Israel-te delhin a kuan lo Ai le Bethel ah pasal khat beek a om kei hi. Israel delhin kuankhia khin uh a, a khuapi uh honsa in a nusia uh hi. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, no tungah khuapi hong pia ta ka hih manin na khut sunga teipi Ai lam ngat in zan in, a ci hi. Tua ciangin Joshua in a teilot Ai lam a ngat hi. A teilot khuapi lam a ngat phetin a buksimte a omna panun dingkhia pah uh a, mailam a nawt henhan uh hi. Khuapi ah lut in hla uh a, mei in a hal pah uh hi. Ai mite in le-et uh a, khuapi kangkhu val lamah kitungto a muh uh ciangin sedel ngam lam manawhin Israel-te amau a delhte lamah kihei uh ahih manin lam khat peuhpeuh ah suahtak theihna ding hun a nei kei uh hi. A buksim pawlte in khuapi la khin uh a, khuapi kangkhu Joshua le Israel khempeuh a muh uh ciangin kilehhei in Ai mite a do uh hi. Israel-te a langtuakah pangin amaute laizangah a mat theih nadingin a buksim pawlte zong khuapi pan a kuankhia uh hi. Israel in amau khat beek hawi het loin, hawi loin that khin a, khahsuah zong a nei kei uh hi. Ahi hangin Ai kumpipa hing mat uh a, Joshua kiangah a puak uh hi. Israel in lopangte sedel ngama amaute a delh Ai mite khempeuh thatin namsau in a thah siang khit uh ciangin Israel-te khempeuh Ai-ah kilehkik uh a, khua sunga om khempeuh a that siang uh hi. Tua ni-a a si Ai mite numei pasal a vekpi un 12000 a pha hi. Ahi hangin Joshua in Ai sunga teng khempeuh a kisiat khit mateng a teilot a letna khut a dok kik kei hi. Ahi hangin Topa in Joshua lam a lahsa bangin Israel in van kinusiate ganhingte a puakhia uh hi. Tua ciangin Joshua in Ai haltum a, tuni dongin vansia kholna suakin kuamah tel lohna mun a suak hi. Ai kumpipa sing tungah khai-a nitak dong tua lai-ah kinusia hi. Nitum ciang Joshua in singtung panin a luang lakhiasak a, khuapi lutna kongpi ah a paisuksak hi. Amaute a tungah suangtum tampi ciang uh a, tuni dongin a om lai hi. Ebal vumah thukhun kithak suaksak. Tua ciangin Topa nasempa Mosi in Israel-te a thupiaksa bangin Joshua in Ebal vumah Topa Israel Pasian adingin biakna tau khat a dawh hi. Amah in Mosi laibu sunga kigelhsa tawh kizu-in sikvan zat khatpeuh zanga kisek lo suangtum omsate in a dawh hi. Amaute in tua tungah meihal biakna le kilawmtatna biakna Topa a pia uh hi. Tua lai-ah Joshua in Mosi gelhsa thukham Israel-te muhin suang tungah a teikhia hi. Israel khempeuh pemtate hitaleh tualsuakte hitaleh a kibangin a upate, uliante uh le a thukhente uh tawh Topa thukhun singkuangpi a pua Levi siampite maingatin a singkuangpi langtuakah a ding uh hi. Topa nasempa Mosi in Israel mite thupha a piak ciangin hih dinga lamlahna a piaksa bangin mipi a langin Gerizim vum mainganin a langte in Ebal vum lam mainganin a ding uh hi. Tua khit ciangin Joshua in thukham laibu sunga thuphate le hamsiate a kammal om khempeuh a om bang tektekin a sim hi. Mosi thupiaksa kammal khempeuh Israel mihon buppi, numei, naupang le amaute laka teng pemtate khempeuh tungah Joshua in a sim loh mal khat zong a om kei hi. Gibeonte khemna. Jordan nitumna lama om mualtung khua a omte, nitumna lam mual bula om, Lebanon dunga tuipi liana om Hitte, Amonte, Kanaante, Periz, Hitte, Jebuste kumpite, kumpi khempeuh hih thu a zak uh ciangin Joshua le Israel do dingin a kisutuah uh hi. Ahi hangin Gibeon mite in Jericho le Ai tunga Joshua hihsate a zak uh ciangin amaute in khembawl sawm uh a, amaute tangmi a pai kinei-in a late uh a ippi patsa, a kitamsa, a kithuapsa vun umluite a suan uh hi. A mite in khedap kithuapsa bulhin puansiasa a silh uh hi. A laman dingun a puak uh anlum khempeuh keu-in a ap hi. Tua ciangin amaute in Gilgal giahphual ah Joshua kiangah pai uh a, amah le Israel tungah, "Kote no tawh thuciam bawl dingin gamlapi gam panin kong pai uh hi," a ci uh hi. Israel mite in hihte kiangah, "Ko kim a teng hi ngel ni uh teh, bangci no tawh thuciamna bawl thei ding i hi hiam?" a ci uh hi. Amaute in Joshua kiangah, "Na nasemte ka hi uh hi," a ci uh hi. Ahi hangin Joshua in, "No kua hi a, koi pan hong pai na hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Topa note Pasian minliatna hanga na nasemte a gamla mahmah gam panin hong pai ka hi uh hi. A hangin ama thu hong ngenna Egypt a na bawlna khempeuh le Jordan nisuahna lam Amonte kumpi nihte, Hebron kumpite, Sihon le Ataria a kumpi sem Bashan kumpipa Ogte tunga a sepsate ka za khin uh hi. Tua hi a, ka upate uh le ko gama tengte khempeuh in na laman ding nguang unla, va pai-in va kimu in. Kote na nasem ka hi uh hi. Ko tawh thuciamna bawl ni, va ci un, hong ci uh hi. No kiangah kong zin dingin ka inn panin kong dinkhiat uh a, ka tun lai uh hih anlumte hlum lah hi. Ahi zongin tun en dih ve vua, keu bikbekin ap kai khin hi. Hih savun umte ka dip laitakun a thak hi a, en dih ve vua, tun kikek kei ta hi lo maw? Tuateh ka puante uh, ka khedapte uh zong khualgam lal lua ta ahih manin pangawp ta hi, ci-in a dawng uh hi. Israel mite in an puakte vel uh a, Topa a dong kha kei uh hi. Tua ciangin Joshua in amaute hinkhawina ning kilemna thuciam bawlin mihonpite makaite tawh kiciamna a kipsak hi. Amaute in Gibeonte tungah thuciamna a bawl khit uh ni thum ciangin Israelte in amaute a vengte uh hi a, amau kiangah teng ahih lam a za uh hi. Tua ciangin Israelte kuankhia uh a, ni thumna ni-in a khuapite Gibeon, Kephira, Beeroth le Kiriath Jearim a tung uh hi. Ahi hangin amaute mihon makaite Topa Israel Pasian in tam lo kiciam khin uh ahih manin Israelte in a sim kei uh hi. A makaite uh tungah mihon buppi phun uh a, ahi hangin makaite khempeuh in, "Eite in Topa Israel Pasian a i kiciamna amaute i piakhia hi. Tu-in amaute i sukkha thei kei hi. Amaute tungah hih ci hih ni, amaute tungah i kiciamna sa palsat loin ei tungah thangpaihna hong tun loh nadingin amaute nungtasak ni," a ci uh hi. Amaute in amaute nungtasak ni-in, ahi zong i mi buppi singtom le tuitawi in zang ni, a ci lai uh hi. Tua bangin amaute tungah makaite thuciamna a kip hi. Tua ciangin Joshua in Gibeonte sam a, "Bang hangin ko kiangah teng hi napi-in, no kiang panin gamlapi ah ka teng uh hi, ci-in hong khem na hi uh hiam? Note tu-in hamsiatna thuak na hi uh a, ka Pasian inn a ding singphukte le tuitawi na tawlnga kei ding uh hi," a ci hi. Amaute in Joshua kiangah, "Topa note Pasian in ama nasem Mosi tungah gambup nang hong pia-in a tengsa mi khempeuh na mai panin a nawhkhiatna ding thu a piakna ko na nasemte tungah siangtakin hong kigen hi. Tua hi a, nong thah khak ding uh ka lau manun hih bangin ka hi uh hi. Tu-in kote nangma khut sungah ka om uh hi. Nang a dingin a man le a man peuhpeuh, a man le a hoih peuhpeuh ko tungah hong hih ta in," ci-in dawng hi. Tua ci-in Joshua in Israelte panin amaute honkhia a that kei uh hi. Tua ni-in amah in mihonte a dingin Topa in a teelna ding munah, Topa biakna tau a ding singtom ding le tuitawi ding a suaksak hi. Amaute in tuni dongin tua na a sem uh hi. Ni din khawl. Tu-in Joshua le Ai la-in susia dimdem a, Jericho le a kumpipa tungah a bawl bangin Ai le kumpipa tungah a bawlna, tuate Gibeon mite in Israel-te tawh kilemna thuciam bawl uh a, amaute kiangah teng uh hi, ci-in Jerusalem kumpipa Adoni-zedek in a za hi. Hih thu hangin amah le a mite a lauthawng mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh Gibeon pen kumpi khua dang zah mahin a thupi hi a, Ai sangin zong lianzaw a, a mite zong galdo siam ahi hi. Tua ciangin Jerusalem kumpipa Adoni-zedek in Hebron kumpipa Hoham, Jarmuth kumpipa Piram, Lakhis kumpipa Japhia, Ezek kumpipa Riblah, Debir tungah Gibeon ah Joshua le Israel-te tawh kilemna bawl khin uh ahih manin hong kuanto unla hong simpeh un, ci-in a thum hi. Tua ciangin Amorte kumpi ngate, Jerusalem, Hebron, Jarmuth, Lakhis, Eglon kumpite a pangkhawm uh hi. A ngalkapte khempeuh uh tawh kisuanto uh a, Gibeon langkhatah panmun la-in a sim uh hi. Tua ciangin Gibeonte in Gilgal giahbual-ah Joshua kiangah, Nasemte hong nusia kei in, ko kiangah hong paito in, hong hon meng in, mualtung gamah Amor kumpite khempeuh in a galhatna teng uh tawh gawmin ko hong sim uh hi, hong uh in, ci-in thu a zasak uh hi. Tua ciangin Joshua a ngalkap teng tawh a galdo siam pen teng kengin Gilgal panin a kuanto uh hi. Topa in Joshua kiangah, Amaute kihta kei in, na khut sungah kong pia khin hi. Amaute khat bekin nang hong nang zo lo ding uh hi, a ci hi. Gilgal pan zan khat bup a pai khit uh un Joshua in a theih khol loin amaute a phawng hi. Topa Israel mai-ah galte cimawhsak a, Gibeon ah amaute zawh cihtakin a zo gawp uh hi. Israel in Beth-horon lampi dongah amaute nungdelh uh a, Azekah le Makkedah lamdung tungtawnin a vat tuk uh hi. Beth-horon panin Azekah a paisuk lampi ah Israel mai-a a tai laitakun van panin Topa in gial lianpi denga Israelte namsau a thah uh sangin gialpi a si tamzaw hi. Topa in Israel tungah Amorte a piak ni-in Israel omin Joshua in Topa tungah, Ni aw, Gibeon tungah na dinkhawl inla, khapi aw, Aijalon kuamah na dinkhawl in, a ci hi. Tua ciangin Joshua laibu a kingelhsa bangin tua minam in a galte tungah a lak khit dong ni khawl dide hi. Khapi a pai kei hi. Ni pai loin vanlai zangah khawl a, a tum ding ni khat tang bang a zekai hi. Tua nung ahi a, tua ma ahi zongin Topa in tua ni banga mihing thu a ngaih hun a om ngei kei hi. Topa Israel adingin dosak takpi ahi ve maw? Tua ciangin Joshua le Israel khempeuh Gilgal giahphualah a ciah kik uh hi. Amorte kumpi nga kithat. Kumpi ngate tai uh a, Makkedah a suanghawmah a bu uh hi. Makkedah a suanghawm sungah a bu kumpi ngate a kimuh lam Joshua kiangah kigen ciangin amah in suangtum lianpi khukin suanghawm vang hu unla, mi pawlkhat cingsak un. Tawp nai kei un. Na galte uh nungdelhin a nung panin sim unla, a khuapite uh tungsak kei un. Topa note Pasian in amaute na khut sungah hong pia zo hi, a ci hi. Tua ni-in Joshua le Israelte in mihing khat dongin amaute that siang uh a, ahi hangin a om lai sun tawmkha bek a khuapi muanhuai sungah a tung uh hi. Tua ciangin ngalkap buppi galmuang takin Makkedah giahphual Joshua kiangah ciah kik uh a, tuateh Israel langkhatah kamkek ngam khat beek a om nawn kei hi. Joshua in suanghawm hong unla, tua kumpi ngate kei kiangah hong paipih un, a ci hi. Tua ciangin amaute in Jerusalem, Hebron, Jarmuth, Lakhis, Eglon kumpite, kumpi nga suanghawm panin a lakhia uh hi. Amaute in hih kumpi ngate Joshua kiangah a paipih uh ciangin amah in Israel mite khempeuh khawm a, amah tawh ngalkuan khawm ngalkap ukte kiangah hong pai unla, hih kumpite ngawng na khe un sik un, a ci hi. Amaute in a mai-ah paikhia uh a, amaute ngawng a siksak uh hi. Joshua in amaute kiangah, Lau kei un, lungkia kei un, hat unla hang un, mailamah na do ding uh ngalte khempeuh Topa in ahi cih ding hi, a ci hi. Tua ciangin Joshua in tua kumpite salin that a, singkung nga tungah khai-in amaute nitak dong sing tungah a nusia hi. Nitum ciangin Joshua in thu pia a, amaute in singtung panin lakhia-in amaute bukna suanghawm sungah a pai uh hi. Amaute in suanghawm vangah suangtum lianpipi koih uh a, tuni dongin a om lai hi. Tua ni-in Joshua in Makkedah la hi. Amah in a khuapi le a kumpipa namsau in that a, a sunga om peuhmah a susia kiuhkeuh hi. Kuamah a hinkhawi kei hi. Jericho kumpipa tungah a bawl bangin Makkedah kumpipa tungah a bawl hi. Leitung lam khuapite kizo. Leitung lam khuapite kizo. Tua ciangin Joshua le amah tawh omkhawm Israel khempeuh Makkedah panin Libnah ah kuanto in a sim uh hi. Topa in tua khuapi le a kumpipa zong Israel khut sungah a pia hi. Joshua in khuapi le a sunga om khempeuh namsau in a that hi. Amah in tua lai-ah kuamah a hinkhawi kei hi. Jericho kumpipa a bawl bangin a kumpipa tungah a bawl hi. Tua ciangin Joshua le amah tawh omkhawm Israel khempeuh Libnah panin Lakhish ah kuan uh a, a langah panmun la-in a sim uh hi. Topa in Israel tungah Lakhish pia a, a ni nih ni-in Joshua in a la hi. Libnah tungah a bawl bang tektekin khuapi le a sunga peuhmah namsau in a that lum hi. Tua hunin Lakhish huh dingin Gaza kumpipa Horam kuanto a, ahi hangin Joshua in khat beek hinkhawi loin amah le a galkapte a zo khin hi. Tua ciangin Joshua le amah tawh omkhawm Israel khempeuh Lakhish panin Eglon ah kuanto uh a, a langah panmun la-in a sim hi. Amaute tua ni mahin la zo uh a, Lakhish ah a bawl bang tektekin bawlin namsau in that uh a, a sunga om khempeuh a susia kiuhkeuh hi. Tua ciangin Joshua le amah tawh om Israel khempeuh Eglon pan Hebron ah kuanto in a sim uh hi. Amaute in namsau tawh a khuapi kumpipa, a khuaneu le a sunga om teng a that ngam uh hi. Khat beek a hinkhawi kei hi. Eglon ahih bang tektekin khuapi le a sunga om khempeuh a susia kiuhkeuh hi. Tua ciangin Joshua le amah tawh om khempeuh Israelte khempeuh kilehkik uh a, Debir a sim uh hi. Amaute in khuapi kumpipa le a khuaneute la uh a, namsau in a that khin uh hi. Amaute in a sunga om khempeuh susia kiuhkeuh uh a, khat beek a hinkhawi kei hi. Amaute in Libnah a kumpipa Hebron tungah a bawl bangin Debir le a kumpipa tungah a bawl uh hi. Tua ciangin Joshua in tua kual buppi mualtung gam teng, Negev nitumna lam zang le kham kicin teng, mualpang suk teng, amaute kumpipa ciat tawh a la khawm hi. Topa Israel Pasian thupiak bang tektekin huh a sang khempeuh a susia mang kiuhkeuh hi. Joshua in Kadesh Barnea pan Gaza dong le Goshen kual buppi pan Gibeon dong a zo khin hi. Topa Israel Pasian in Israel dopih ahih manin Joshua in hih kumpite khempeuh a gam uh kuan khatin a zo khin hi. Tua ciangin Israel khempeuh tawh Joshua Gilgal giahphual ah a ciah kik uh hi. Leitung lam kumpite kizo. Hebron kumpipa David in hih thu a zak ciangin Madon kumpipa Jobab kiangah, Jobab kiang, Shimron kumpipa Akshaph kumpipa kiang le mual laka teng leitung lam kumpi Kinnereth lama Arabah, nitumna lam mualbul a om nitumna lam Dibon kumpite kiangah, nisuahna lam nitumna Kanaan mualtung gama teng Hit mi, Periz mi le Jebus mite kiangah le Mizpah kuala Hermon nuai-a teng Hitte kiangah thu a puak hi. Ngalkap a tam lua mahmah, tuipi ngiat sehnel zah a tam, ngalkap honpi le sakol le sakol leng tampi tak tawh amaute a kuankhia uh hi. Hih kumpite khempeuh in a ngalkapte uh gawm uh a, Israel sim dingin Merom tuipi ah giahphual a sat khawm uh hi. Topa in Joshua kiangah, amaute kihta kei in, bang hang hiam cih leh zing ciang tu hunin thahsan Israel tungah amaute khempeuh kong pia ding hi. A sakol zanguite uh atkhiatsakin a sakol lengte uh na haltum ding uh hi, a ci hi. Tua ci-in Joshua le a ngalkap buppi thakhatin Merom tuipi ah tungvanin sim uh a, Topa in Israelte khut sungah amaute a pia hi. Amaute zo uh a, Sidon lianzaw lam, Mizpah mai Merom lam le nitumna lam Mizpah lama suakta khat beek a om loh dongin a delh uh hi. Topa lahsa bangin Joshua in amaute tungah bawl a, a sakol zanguite uh atsakin a sakol lengte uh a halsak hi. Tua hun mahin Joshua kilehkik a, Gaza la-in namsau in kumpipa a that hi. Hih kumpi gam khempeuh lutang Gaza ahi hi. A sunga om peuhmah namsau in a that uh hi. Amaute in a vekun susia mang kiuhkeuh uh a, a husang peuhmah khawi nei loin Hazor mahmah zong a haltum uh hi. Joshua in hih kumpi khuapite khempeuh la a, kumpite namsau in a that hi. Topa in a siampa Mosi thupiaksa bangin amaute susia mang kiuhkeuh hi. Joshua in a haltum Hazor lo ngal mualneute tungah a om khuapite khempeuh Israel in khat beek a hal kei hi. Israel in hih khuapi a van kilsiate le ganhingte khempeuh puakhia mang uh a, ahi hangin a husang khat beek hawi loin mihing khat beek a susia mang kiuhkeuh hi. Mihing khempeuh a susia mang kiuhkeuh hi. Topa in ama nasempa Mosi thu pia a, Mosi in Joshua a thupiak bangin Joshua in a hih hi. Topa in Mosi a thupiakte sep lo a, a nusiat khat beek a om kei hi. Tua ciangin Joshua in hih gam buppi, mualtunga gamteng, Negeb khempeuh, Goshen kual buppi nitumna lam mualbulte, Arabah le Israel mual liante, a mualbulte tawh Halak vum pan sianlam manawhin a kikhungto, Hermon vum nuaisana om Hebron kuam sunga Baal-gad ciang dong a la hi. A kumpite khempeuh mana satukin a that hi. Joshua in hih kumpite khempeuh a do hun sung sawt veipi ahi hi. Gibeonte Israelte tawh kilemna ding thuciam a bawl Hivte longal a vekun sima a lak ahi hi. Ahangin Topa in Mosi a thupiaksa bangin lainat loin a vekpi un susia manga a ci mansak theihna dingin Israelte do dingin Topa in amaute lungsim a khauhsak ahi hi. Tua hun mahin Joshua pai-a mualtunga teng Hebron, Debir le Arabah le Judahte mualtung gam khempeuh pan le Israel mualtung gam khempeuh Anakte a susia hi. Joshua in amaute le a khuapite uh susia mang kiuhkeuh hi. Israel gam sungah Anakte khat zong om nawn lo a, Gaza, Gath le Ekron ah a om lai sun bek a om lai hi. Topa in Mosi a lah bang tektengin Joshua in tua gam khempeuh la a, amau behkhenna tawh kizu-in a luah dingin Israel tungah a pia hi. Tua ciangin tua gam ah nal a veng hi. Zawhsa khuapi phazah. Hihte in Israelte zawhsa Jordan nisuahna lama amau lak kumpite gam hi a, Arnon kuam panin Hermon vum dong le Arabah nisuahna lampang khempeuh tawh ahi hi. Heshbon kumpi Sihon, Amonte kumpipa Sihon, amah in Arnon kuam sik tunga om Aroer pan, kuam laizang pan Arnon le gamgia ahi Jabbok gunpi dong a uk hi. Hih sungah Gilead kimkhat kihel hi. Amah in Arabah nisuahna lam Kinnereth tuipi pan Arabah tuipi ci tuipi dong, Beth Jeshimoth ciang le tua ciang leitaw lampangah Pisgah mual dong kikhungsuk nuaisan dong zong a uk hi. Tua pen Ashtaroth le Edrei kumpi Sihon, Rephaim le kumpi nunungte lakah khat, Bashan kumpi gam Og gam, amah in Hermon vum, Salekah, Bashan gam khempeuh, Goshen le Maakah mite gamgi ciang dong le Gilead kimkhat, Heshbon kumpipa Sihon gamgi dong a uk hi. Topa nasem Mosi le Israelte in amaute a zo uh hi. Tuateh Topa nasempa Mosi in amaute leitang Reubente tung, Gadte tung le Manasseh beh a langte tungah a neih dingun a pia hi. Hih a nuai-ate in Jordan nitumna lam Joshua le Israelte zawhsa kumpi ngamte hi a, Lebanon kuam sunga Baal Gad panin Shur lama kikhungto Hamath vum ciang hi a, Israel behte amau beh kikhenna tawh kizu-in Joshua in a luah dingun a piak mualtung ngamteng nitumna lam mualbul Arabah mual kikhungsuk Senir gam le Negev ciang, Hitte, Amonte, Kanaante, Perizte, Hivte, Jebuste ngam ahi hi. Jericho kumpi khat, Ai kumpi Bethel kianga khat. Jerusalem kumpi khat, Hebron kumpi khat, Jarmuth kumpi khat, Lakhish kumpi khat, Eglon kumpi khat, Gezer kumpi khat, Debir kumpi khat, Adab kumpi khat, Hamath kumpi khat, Arad kumpi khat, Libnah kumpi khat, Adullam kumpi khat, Makkedah kumpi khat, Bethel kumpi khat, Tapuah kumpi khat, Hepher kumpi khat, Aphek kumpi khat, Leshon kumpi khat, Madon kumpi khat, Hazor kumpi khat, Shomron Meron kumpi khat, Akshaph kumpi khat, Taanak kumpi khat, Megiddo kumpi khat, Kedesh kumpi khat, Karmel a Ziphron kumpi khat, Dor kumpi, Naphoth Dor a khat, Gilgal a Gozan kumpi khat, Tirzah kumpi khat, a vekin kumpi 31 ahi hi. Lak lai ding gam. Joshua kum tam ta in teek ta ahih ciangin Topa in ama kiangah, nang lah teek mahmah ta, lak ding gam lah zai mahmah lai hi. Lak dinga a sam lai gamte, Philistiate gal, Gaza kualte khempeuh, Egypt nisuahna lam Sihor gun pan leilu lama Ekron gam dong, a vekpi-in Kanaante a kisim Avite gam ahi. Gaza, Ashdod, Ekron, Gath le Ekron a uk Philistiate gam gate hi a, a leitaw lam pen Kanaante gam khempeuh, Sidonte gam Arad pan Gibeonte huam sung Ammonte kual Aphek dong pana nisuahna lamin Lebanon khempeuh, Hermon vumnuai, Senir, Baal Gad pan Lebo Hamath ciang dong ahi hi. Mualtung kuala tengte adingin Lebanon pan Misrephoth Maim ciang, tua muna teng Sihon le khempeuh kei mahmah in Israelte mai pana ka nawhkhiat ding hi. Keimah in nang kong lamlahsa bangin a luah dingin hih gam tuam khenkhiat inla, beh kua le Manasseh lang a langte tungah hih gam a luah dingun hawmsak in, a ci hi. Jordan nisuahna gam khenna. Manasseh a lang khat dangte, Reubente le Gadte in Jordan nisuahna lam Topa nasempa Moses in amaute piak dinga a sehsa bangin amaute in a luahna a ngah khin uh hi. Arnon kuamsik tungah om Aroer pan le kuam laizanga khuapi pan le Medeba mualtung zangbupi Dibon ciang dongah kikhunga Heshbon a kumpi a sem Amorte kumpipa Sihon khuapi teng, Amorte gam Gibeon ciang dong a huam hi. Gilead, Gesur le Maakah mite gam, Hermon vum khempeuh, Bashan khempeuh, Salekah dong zong huam a, tua in Bashan kumpi Og kumpi gambup ahi hi. Amah in Ashtaroth le Edrei ah kumpi a semsa Rephaimte laka a suakta lai sun ahi hi. Moses in amaute zo-in a gam uh a laksak ahi hi. Ahi hangin Israelte in Gesur le Maakah mite nawhkhia lo uh a, tu lai-ah tuni dongin amaute Israelte lakah a teng den uh hi. Ahi hangin amah in amaute ciamsa bangin Topa Israel Pasian tungah mei-a halbiakna le Levi behte gotan ahi nungsang amaute goluah a pia kei hi. Reuben in Moses in Reuben beh a bawngbawngte tungah a piakte in a gamgi uh Arnon kumsik a Aroer pan le kuam laizanga kual pan, a mualtung zanga Medeba gal pan, Heshbon le mualzanga khuapite khempeuh, Dibon, Bamoth Baal, Beth Baal Meon, Jahaz, Kedemot le Mephaath, Kiriathaim, Sibma kuam panga, Zereth Shahar, Beth Baal, Beth Peor, Pisgah mualtung suk teng le Beth Jesimoth mualtung zanga khua khempeuh le Heshbon a uk Amorte kumpi Sihon ukna gam khempeuh ahi hi. Moses in tua gama teng Sihon a beel ukpite, Midiante gam ukte, Evi, Zeri, Hur, Reba amah tawh a zawhkhawm ahi hi. Gal sunga kithatte banah Israelte in Beor tapa aisanpa Balaam namsal a that uh hi. Reubente gamgi Jordan gun pang ahi hi. Hih khuapite le khuaneute Reubente in a bawngbawngin a luah uh hi. Moses in Gad a te beh a bawngbawngte tungah a piakte in Jazer le Gilead khuapi khempeuh, Rabbath kiangah Ammonte gam Arnon dong le Heshbon pan Ramoth Gilead Besor dong, Mahanaim pan Debir gam ciang le kuam sunga Beth Haram, Beth Nimrah, Sukkoth le Zaphon, Heshbon kumpi Sihon ukna gam a om laiteng, Jordan nisuahna lama Kinnereth tuipi dong ahi hi. Hih khuapite le khuaneute Gadte in a bawngbawngun a luah uh hi. Hih in Moses in Manasseh beh a langte tungah a piaksa hi a, tua pen Manasseh innkuante suan a lang a bawngbawngte tungah a piak ahi hi. Tua gam Mahanaim panin kikhunga Bashan huamin Bashan kumpipa Og ukna Bashan zua tenna khempeuh khua 60, Gilead kim khat a Ashtaroth le Edrei, Bashan Og kumpi khuapi ciang ahi hi. Hih in Manasseh tapa Maki suante a ding hi a, Maki tapate a langte in a bawngbawngin a tan ding uh ahi hi. Jordan ngal khat Jericho nisuahna lam Moab zanglei-ah Mosi a om lai-a amaute luah dingah a piak ahi hi. Ahi hangin Mosi in Levi behte tungah goluah a pia kei hi. Amah in amaute khapsa bangin Topa Israel Pasian ama goluah ahi hi. Jordan nitumna lam gam hawmna. Tu-in hihte siampi Eleazar in Nun tapa Joshua le Israelte a beh a bawng lutangte tungah a gah dingun Kanaan gam a phacia tawh kizui-in a luah dingin a sehkhiat ahi hi. Topa in Mosi a thupiak bangin amau luah dingte beh kua le a langte tungah aiteelna a kipia ahi hi. Mosi in beh nihte le a langte luah dingin Jordan nisuahna lamah a piaksa ahih manin a om laite lakah Levite luah ding pia lo hi. A hangin Manasseh le Ephraim le Joseph tapa nihte beh nih a suak uh hi. Levite in ngamtan nei lo uh a, ahi hangin tenna ding khuapi le a tuuhonte uh le a bawnghonte uh tat nading lono na gam bek kipia hi. Tua ci-in Israelte in Mosi tungah Topa thupiak bang tektekin ngam a hawm uh hi. Hebron Kaleb kipia. Tu-in Judah mite Gilgal-ah Joshua lam manawhin pai uh a, Kenitte Jephunneh tapa Kaleb in Kadesh Barnea Topa in Pasian mipa Mosi tungah nang le kei thu a ngenna sa na thei hi. Topa nasempa Mosi in ngam thu va kansim dingin Kadesh Barnea panin hong sawlin kei kum 40 ka upa ta hi. Kei muhna bangin ama kiangah thu ka zasak a, ahi hangin ka paipih ka sanggamte in mipite lausakin a lungkiasak uh hi. Ken ka hih leh Topa ka Pasian ka lungsim neih zahin ka zui hi. Tua ahih ciangin tua ni-in Mosi kei tungah hong kiciam a, Topa ka Pasian na lungsim neih zahin zui na hih manin na khe-a na sikna mun peuhpeuh nang go tan hi ding a, na tate in a tangden ding uh hi, hong ci hi. Tua ahih ciangin tu-in Topa in hong khapsa bang tektekin sehnel gamah Israel a vakvak hun sung kum 40 le kum 5 kei hong nungtasak hi. Tua ahih ciangin tu-in kei hih lai-ah kum 85 ka pha ta hi. Mosi in kei hong sawlkhiat lai ciangin ka tha a hat lai hi. Tua hun lai mah bangin tu-in ngalsim a kuan thei lai dingin ka tha ka hat lai hi. Tua huna Topa hong khapsa ngam hih mualtung teng tu-in kei hong pia in. Tua huna nangmah mah in na zaksa bangin tua lai-ah Anakte om a, khuapite uh zahin kulhin ki-um hi. Ahi hangin Topa in kei hong huh ding a, ama cih bang tektekin amaute ka hawlkhia zo ding hi, a ci hi. Tua ciangin Joshua in Jephunneh tapa Kaleb thupha pia a, a luah dingin Hebron a pia hi. Tua ciangin Kenit le Jephunneh tapa Kaleb in Topa Israel Pasian a lungsim neih zahin zui ahih manin Hebron a tang hi. Hebron pen Anakte lakah mi lian pen Arba tamna Kiriath Arba kicisa ahi. Tua ciangin tua ngam ah gal a veng ta hi. Judah sehtan. Judah beh a bawngbawngte sehtan Edom ngam dongah kikhungsuk a, leitaw lam pekpek Zin sehnel ngam dong ahi hi. A gamgi leitaw lamah Ci tuipi leitaw lam mong panin kipan a, Mom Ai ciangpi leitaw lam kantanin Zin ah kizom suak a, Kadesh Barnea leitaw lamah a paisuak hi. Tua ciang Hezron dungtawnin Adar lamah kikhungto a, Karka a kual khum hi. Tua ciangin Azmon dungah pai-in Egypt zauhui zom a, tuipi ah tawp hi. Hih in amaute leitaw lam gamgi ahi hi. Nisuahna gamgi pen Ci tuipi dong, Jordan gun tun dong ahi hi. Leilu lam gamgi tuipi gei Jordan tun panin kipan a, Beth Hoglah ah paito in, Beth Arabah leilu lam zom a, Reuben tapa Bohan suangtumpi a sun hi. Tua ciangin gamgi Azor kuam panin Debir ah paito a, Gilgal lam manawhin leilu lamah kihei a, kuam leitaw lamah Adullam ciangpi a maingat hi. En Shemesh tuipi dungah kizom suak a, En Rogel ah suakkhia hi. Tua ciangin Ben Hinnom kuam dong Riblah le khuapi, tua pen Jerusalem leitaw lam dungah zui-in a paito hi. Tua lai panin Rephaim kuam leilu lam monga om Hinnom kuam nitumna lam mualneu dawnah a kahto hi. Mualneu dawn panin gamgi Nephtoah tuinak lam mainganin Ephron vum a khuapite ah suakkhia a, bel-ah tua pen Kiriath Jearim lam manawhin a paisuk hi. Tua ciangin Baalah panin Seir vum lamah kawi phei a, Ziddim vum, tua pan Kesalon dung leilon lamah paisukin Beth-jeshimoth zumsuak a, Timnah ah a gal kah hi. Tua teh Ekron leilon lam dungzui a, Siklag lamah kihei phei-in Baalah vum dung kantanin Jabneel a ban hi. Tuipi ah gamgi a tawp hi. A nithumna lam gamgi Tuipi Lian dungdung ahi hi. Judah mite a bawngte uh tawh kizu-in a kimkot uh a gamgite hihte ahi hi. Topa in Joshua thupiaksa tawh kizu-in amah in Jephunneh tapa Kaleb tungah Judah Kiriath Arba, tua pen Hebron sungah tan khat a pia hi. Anak pu Arba ahi hi. Hebron panin Kaleb in Anak suan ahi Anak mite thum, Sheshai, Ahiman le Talmai a hawlkhia hi. Tua lai panin Debir a masa in Kiriath Sepher kici mite do dingin a kuan hi. Tua teh Kaleb in Kiriath Sepher simah a la zopa ka tanu Aksa tawh ka tengsak ding hi, a ci hi. Kaleb sanggampa Kenaz tapa Othniel in a la zo hi. Tua ciangin Kaleb in a tanu Aksa tawh amah a kitengsak hi. Ni khat tua nu Othniel kiangah pai-in ama a pa tungah lo khat a nget dingin amah a hah sawl hi. Amah a la tungah a tuahkhiat ciangin Kaleb in, nang a dingin bang hong hihsak ding hiam, ci-in a dong hi. Tua nu in, kei hong angvan tuam diak in, Negeb ah leitang nong piak khit nungsang tuikhukte le tuikhukte zong hong pia in, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Kaleb in tuikhuk tungnung le tuikhuk nuainungte a pia hi. Judah beh in a bawngbawngah a luah ding uh hih ahi hi. Negeb sunga om Edom tawh gamgi lampang leitung lam a neh phei Judah behte khuapite, Kabzeel, Ebal, Jahmud, Kenah, Rimmon, Adna, Kedesh, Hazor, Githaim, Ibleam, Beeroth, Hazor, Gittaim, Kiriath Hezron, tua pen Hazor, Ramah, Sema, Moladah, Hazar Gaddah, Ezmon, Beth Pelet, Hazar Shual, Beersheba, Biziothiah, Bamah, Rephem, Elim, Eltolad, Kezib, Hamath, Ziklag, Makbannah, Saanhan, Zabad, Zia, Adna le Rimmon, a vekpi-in khuapi 29 le khuaneute ahi hi. Nithumna lam mualbul ah Eshtaol, Zorah, Ashnah, Zanoah, En Gannim, Tappuah, Elim, Enam, Jarmuth, Adullam, Sokoh, Azekah, Saaraim, Gederah, Geder Ahikam, Gibeton, khuapi 14 khuaneute ahi hi. Zenan, Hazor, Migdal Gad, Dileam, Mearah, Joktheel, Lachish, Bozkath, Eglon, Galim, Ramah, Keziz, Gederoth, Beth Dagon, Naamah le Makkedah, khuapi 16 khuaneute tawh ahi hi. Libnah, Adna, Ashan, Ibthah, Ashan, Negev, Keilah, Azekah, Mesa, khuapi kua le khuaneute ahi hi. Ekron, a kimkot a tengte le khuaneute tawh, Ekron nithumna lam, Ashdod a khuaveng khempeuh a khuaneute tawh, Ashdod a kimkot a teng a khuaneu le Gaza kimkot a teng khuaneute, Egypt huadi dong tuipi lian ciang dong ahi hi. Mualtung gamte, Samir, Jatir, Sokoh, Adna, Gibeon, Sana pen Debir, Anab, Eshtaol, Anim, Goshen, Holon, Giloh, khuapi 10 le khuaneute ahi hi. Adab, Zumah, Esek, Yamim, Beth Tappuah, Ephrath, Kanah, Kiriath Arba, tua pen Hebron, Zion khua khuaneute tawh ahi hi. Khuapi kua. Mearah, Karmel, Ziph, Juttah, Jezreel, Jokneam, Zanoah, Kain, Geba, Timnah, khuapi 10 le khuaneute ahi hi. Halhul, Beth Zur, Keser, Mesek, Beth Anoth, Elkosh, khuapi guk le khuaneute ahi hi. Kiriath Baal, tua pen Kiriathaim, Ramah, khuapi nih le khuaneute ahi hi. Sidon gamah Beth Arabah, Middin, Sekakah, Ziddim, ci khuapi le En-gedi, khuapi guk le khuaneute ahi hi. Judah in Jerusalem a teng Jebus-te a hawlkhia zo kei hi. Tuni dongin Jebus-te tua lai-ah Judah-te tawh a tengkhawm uh hi. Ephraim le Manasseh-te tan. Joseph sehtanin Jericho nitumna nisuahna lam Jericho Jordan panin kipanin tua lai panin paito in Israel ngam kantanna Bethel mual tungah ngam sungah a lutto hi. Bethel tua pen Luz pan pai lai-ah Ataroth Akkar ngam kantanin nitumna lamah Japhlet te ngam sam lamah sukpai-a Beth-horon nuainung gual Gaza dong bansukin tuipi-ah a tawp hi. Tua ci-in Joseph suante Manasseh le Ephraim te in amau go luah a ngah uh hi. Hih in Ephraim te bangbangte ngamte ngam uh ahi hi. Amau luahna gamgi Beth-horon tungnung nisuahna lamah Ataroth Adar pan pai-in tuipi a zom hi. Michmath panin leilu lam manawhin Taanah Shilon dong nisuahna lam manawhin kualto a, nisuahna lam Zanoah dongah kual, nisuahna lamah manawhin Taanah Shilon nisuahna lam manawhin kualto a, nisuahna lam Zanoah dongah a kantan hi. Tua ciangin Zanoah panin Ataroth Kedar suktuah a Jericho nawkin Jordan ah a suakkhia hi. Tappuah panin gamgi ah nitumna lam manawhin Kanah kuam ah tungin tuipi ah a tawp hi. Hih in Ephraim te beh a bawngbawngte luah uh ahi hi. Tuate Manasseh te luah sung panin Ephraim te a hi a, a kikhenkhia khuapite le khuaneute zong ahi a huam hi. Amaute in Gaza a teng Kanaan te a hawlkhia kei uh hi. Tuni dongin Ephraim mite lakah Kanaan te a teng uh ahi hangin zawhthawh thu in na a kisemsak hi. Joseph tacil Manasseh ahi manin hih sehtan a ngah hi a, tua pen Manasseh tacil Makir ading ahi hi. Makir pen Gilead te pianda hi a, Makir te ngalkap thupite ahih manun Gilead le Basan amaute gahsa ahi hi. Tua ahih ciangin hih sehtan pen Manasseh mi a om lai Abijah, Helek, Asriel, Shechem, Hepher le Shemida ading ahi hi. Hihte Joseph tapa Manasseh suan pasal dangte amau bawng ciat ahi hi. Tu-in Manasseh tapa Makir tapa Gilead tapa Hepher tapa Zelophenad in tapa nei lo a, tanu bek a nei hi. Tuate min in Mahlah, Noah, Hoglah, Milkah le Tirzah ahi hi. Amaute in siampi Eleazar, Nun tapa Joshua le a makaite kiangah pai uh a, kote in ka sanggam pasalte uh lakah goluah ka ngah ding uh Mosi tungah Topa in thu pia hi, a ci uh hi. Tua ciangin Joshua in Topa thupiak bangin a pate uh sanggamte tawh goluah a pia khawm hi. Manasseh in Jordan nisuahna lama Gilead le Basan lamah leitang khen sawm a tan thuah hi. Bang hang hiam cih leh Manasseh bek a tanute in tapate lakah goluah a ngah uh hi. Gilead gam pen Manasseh suan a om laite ahi hi. Manasseh ngam in Asher panin Shechem nisuahna a Mikmethath ban suak a, tua lai panin gamgi leitung lamah pai a, En-tappuah a teng mite a huam hi. Manasseh in Tappuah leitang a neih hangin Tappuah mahmah zong Manasseh ngamgi huam sungah om a, Ephraim te a ahi hi. Tua ciangin ngamgi in Kanah kuampi leitung lam a zom hi. Tua lai-ah Manasseh khuapite lakah Ephraim te khuapite om a, ahi hangin Manasseh ngamgi tua kuampi leitung lam pai a, tuipi ah a tawp hi. A leitung lam Ephraim te ngamgi hi a, leilu lamah Manasseh te ngam ahi hi. Manasseh te ngam in tuipi ban a, leilu lam ngamah Asher tawh ngamgi in nisuahna lam Asher tawh kingamgi hi. Issakhar le Asher sungah Manasseh in zong Bethsean, Ajalon, Zior, Ebron, Tabor le Megiddo mite a kimkot a tengte tawh a kigualna ah a thumna Tabor ahi hi. Tua hi a, Kanaan te in tua kual ah teng teitei uh ahih manin Manasseh te in hih khuapite a luah zo kei uh hi. Ahi hangin Israel te a thahat zawk uh ciangin Kanaan te zawhthawh thu in na semsak uh a, a hawlkhia siang kei uh hi. Joseph mite in Joshua kiangah, bang hangin kote sehtan khat bek hong pia in, ka luah ding uh khen khat bek hong pia na hi hiam? Kote ka tam mahmah uh a, Topa in thupha a dimin hong pia hi, a ci uh hi. Joshua in, na tam luat uh a, Ephraim mualtung ngam no adingin a neu luat leh tulakah paito unla, Peleth le Rephaim leitang nomau ngam dingin sat un, ci-in a dawng hi. Joshua mite in mualtung gamte hong ko a dingin kicing kei ding hi. Zanglei a teng Kanaan-te khempeuh, Bethshean amaute a tengte le Jezreel koma tengte siksa kol leng a nei uh hi, ci-in a dawng kik uh hi. Ahi hangin Joshua in Joseph innkuan, Ephraim le Manasseh tungah, no tam mahmah in na vanglian mahmah uh hi. Sehtan khat bek na ngah kei ding uh a, mualtung tulakah na ngah khawm ding uh hi. Hahsiang un, Kanaan-te in siksa kol leng a nei uh a, a thahat uh zongin na hawlkhia zo ding uh hi. A kiciangtanna sa ciangciang no a hi ding hi, a ci hi. Ngam om laite khenna. Israel mipi bup Shiloh ah kikhawm uh a, tua lai-ah kikhopna puanbawh a lam uh hi. Tua gam amau uk nuai-ah a tun khit ciangin golu a ngah nai lo Israel beh 7 om lai hi. Tua ciangin Joshua in Israel-te tungah, Topa, na pate uh Pasian in note hong piaksa ngam na lak ding uh bangtan vei ngak lai ding na hi uh hiam? Beh khatah mi thum ta seh un, keimah in amaute gam vel dingin ka sawlkhia ding a, amaute in a gotan ciat ding uh kizui-in lai-ah a ciamteh ding uh hi. Tua ciangin kei kiangah hong ciah ding uh hi. Note in a ngam uh seh 7 na suah ding uh a, leitaw lamah amau gamah Judah a omsak ding a, leilu lamah ama gam mah ah Joseph innkuan a omsak ding hi. Ngam khen sagih a khen lai na ciapteh khit uh ciangin hih lai keima omna ah hong puak un. Topa eite Pasian omna munah ai kong sawksak ding a, ahi hangin Levi-te no lakah tan a ngah kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa tungah siampi nasep amau gol uh ahi hi. Tuate Gad, Reuben le Manasseh beh a dangte in Jordan nisuahna lampangah amau luahna ngah khin uh hi. Topa nasem Mosi in amaute a piaksa ahi hi, a ci hi. Gam sung teng gamlim a suaikhia dingin mite a kuankhia uh ciangin Joshua in amaute, gam lakah pai unla, ngam va en cianin la-in hong ciamteh un. Tua khit ciangin kei kiangah hong ciah kik un. Keimah in Topa omna hih lai-ah Shiloh ah ai kong lotsak ding hi, a ci hi. Tua ciangin mite kuankhia uh a, gam sung khempeuh ah a vak kawikawi uh hi. A khuakhua in khen sagih suah-in laizial tung khatah ciamteh uh a, Shiloh giahpua Joshua kiangah a ciah kik uh hi. Tua ciangin Joshua in Shiloh ah Topa omna ai lotsak a, amau behkhenna tawh kizui-in tua lai-ah Israel-te ngam a hawmsak hi. Benjamin sehtan. Benjamin beh a bawngbawngte a dingin ai a pha hi. Amau sehtanna ngam Judah-te, Judah le Joseph behte ngam kikal hi a, amau gam hi leilu lampangah Jordan pan kipanin Jericho leilu lam sik kantanin nitumna lam manawhin mualtung gamah lut a, Beth Aven senel gamah suakkhia hi. Tua panin Luz, tua panin Bethel leitaw lam sik kantan a, Beth Horon nuainung leitaw lam mualtungah Ataroth Adar ah paisuk hi. Mual panin Beth Horon maigatin gamgi leitaw lamah kihei, nitumna lampang leitaw lamah kihei hi. Judah mite khuapi khat ahi Kiriath Baal, tua pan Kiriath Jearim suakkhia hi. Hih in nitumna lampang ahi hi. A leitaw lampang nitumna lamah Kiriath Jearim mongte panin kipan a, Nephron tuipi nak ah gamgi suakkhia hi. Rephaim kuam leilu lamah om Ben Hinnom kuam maigatin mualbul lamah gamgi a paisuk hi. Hinnom kuam zomsuk a, Jebus-te khuapi sik leitaw lamah paisukin En Rogel a tungsuk hi. Tua ciangin leilu lamah kual a, En Shemesh ah pai-in Adullam ciangpi a maigat hi. Geliloth tawh kizomin Reuben tapa Bohan suangpi a bansuk hi. Tua in Beth Arabah leilu lam sik zom a, tuate Arabah sungah a lutsuk hi. Tuate Beth Hoglah leilu lam sik ah pai a, Cituipi gei leilu lam Jordan tun leitaw lam a suakkhia hi. Hih in leitaw lam gamgi ahi hi. Nisuahna lampang gamgi Jordan gun ahi hi. Hihte Benjamin-te beh luah hi a, a kimkot a teng, a kimkot a ciaptehna gamgite ahi hi. Benjamin in beh in a bawngbawngin a nuai-a khuapite a nei hi. Jericho, Beth Hoglah, Emek Keziz, Beth Arabah, Zemaraim, Bethel, Avith, Avim, Parah, Ophrah, Geba, Ammona, Ophira, Geba, khuapi 12 khua tawh ahi hi. Gibeon, Ramah, Beka, Meka, Kephirah, Mohadah, Rekem, Ripha, Tala, Hazor, Helep, Zeba khuapi, tua pen Jerusalem, Geba, Gederah khuapi 14 khuaneute tawh ahi hi. Hihte Benjamin-te bawng go luah ahi hi. Simon Satan, a nihna ah Simon beh a bawngbawng a dingin aipha hi. Amaute ngoluah in Judah ngam sunga omte a huam hi. A huamkhakte Beersheba ahih keh Sheba, Moladah, Hazor, Shual, Bala, Elam, Ekora, Bethul, Hormah, Ziklag, Beth Markabot, Hazar Shual, Beth Lebaoth le Sharuben, khuapi 13 a khuaneute tawh ahi hi. Aim, Rimmon, Ether, Asa, khuapi li le khuaneute le hih khuapite kimkot a Bala, Ba, Negev sunga Ramoth dong a khuaneute khempeuh ahi hi. Hih in Simonte beh hi-in a bawngbawng a goluah uh ahi hi. Judahte tan amau nasep zah sangin tamzaw ahih manin, amau kisap zah sangin tamzaw ahih manin Judah tan sung panin Simon in goluah kilaksak hi. Tua ahih ciangin Simonte in amau goluah Judah gam sung panin a ngah uh hi. Zebulun sehtan. A thumna Zebulun a bawngbawngte a ding ai a pha hi. Amau luah dingin ngamgi Sarid dongah pai hi. Nitumna lam manawhin Madalah lamah pai a, Debada sawkin Jokneam kiangah ciangpi dongah kikhungsuk hi. Sarid panin nisuahna lam kihei a, Kesilot Tabor ngam nisuahna lam manawhin Dabada ciang dong pai hi. Japha ciang dongah a ban hi. Tua ciangin nisuahna lamah Gad, Geba, Era dong kizom hi. Zimon le Sokhia, Gera kihei hi. Tua ahih ciangin Hadana dong leido lamah kivial a, tuate Ephra El kuamah a tawp hi. A huamkhakte Kanat, Nahalal, Simron, Adada, Bethlehem ahi hi. Tua hi a, khuapi 12 khuaneute tawh ahi hi. Hihte khuapi le Zebulun bawngbawngte goluah ahi hi. Asa sehtan. A lina Asa a bawngbawng a dingin ai a pha hi. Amau gamin a huamkhakte Hezar, Kesurat, Shunem, Hapharim, Shur, Adama, Rabit, Kesil, Ebed, Remet, En Gannim, En Hadad le Beth Pezet ahi hi. Gamgi in Tabor, Sahazuma le Beth Simon, Noga, Jordan ah a tawp hi. Tulai-ah khuapi 16 le khuaneute ahi hi. Hih khuapite le khuaneute Isakar behte le a bawngbawng a goluah uh ahi hi. Asa sehtan. A ngana Asa beh a bawngbawngte a ding ai a pha hi. Amau gamin a huamkhakte Helkah, Hali, Beten, Asep, Alamechat, Amat, Mesat ahi hi. Nitumna lam gamgi in Karmel le Sihor Libnah a nawk hi. Tua ciangin nisuahna lam Beth Dagon lamah kihei a, Zebulun le Athakik El kuam nawkin leilu lam manawhin Beth Emat Nethel pai hi. Keba leilu kantan a Ebra, Jeban, Hedop le Kana ah pai-in Sidon lianzaw dong a sut hi. Tua ciangin gamgi Rabah lamah kihei a, kilehei a, kulh a ki-um Terit khuapi ah Hos lamah kihei hi. Ajit, Umnak, Apha, Jehor kuam tuipi ah a suakkhia hi. Tua lai-ah khuapi 22 le khuaneute a om hi. Hih khuapite khuaneute Asa beh a bawngbawngte a goluah uh ahi hi. Naphtali sehtan. A gukna Naphtali-te bawngbawngte a dingin ai pha. Amau gamgi Helit le Zananim a singkung lianpi panin kipanin Adami, Nekab, Jabun kantanin Laba a paisuak a Jordan ah a tawp hi. Gamgi nitumna lam pai leuleu a, Enot Tauba kantanin Hukok ah a suakkhia hi. Leitung lamah Zebulun nawkin nitumna lamah Asa hi a, nisuahna lamah Jordan ahi hi. Kulh a ki-um khuapite in Zidim, Zel, Hemat, Zakat, Kitira, Adara, Rama, Hazor, Kedia, Erol, En Haza, Eron, Midal, El, Horim, Beth Anat le Beth Semat ahi hi. Tulai-ah khuapi 19 le khuaneute a om hi. Hih khuapite le khuaneute Naphtali behte in a bawngbawng a goluah uh ahi hi. Dan sehtan. A sagihna Dan beh a ding a bawngbawngte a ding ai a pha hi. Amau luahna gam in a huamkhak teng Jorat, Etros le Semat, Semat, Aijalon, le Ethan, Elon, Timnah, Elkon, Ethanah, Kemidah, Barat, Jehu, Beth Berak, Sot, Gath, Rimon mi Jakol le Jakol Ropha kuama tengte tawh ahi. Ahi hangin Dan in amau gam a neih theihna dingin haksapi la uh a, tua ciangin amaute kuanto in Lisim sim uh a, a lai namsau in thada a tang uh hi. Amaute Lisim ah teng uh a, a pupi uh min uh Dan a om a ci uh hi. Hih khuapite a khuaneute Dan behbeh a bawngbawngte a go luah ahi hi. Joshua sehtan. Amaute in amau sehtan ciat ding teng a ngam uh. Hawm khit uh ciangin Topa in amaute a thupiaksa bangin Israel-te in amau lakah nungtapa Joshua go luah khat a pia uh hi. Amaute in ama Gath khuapi Ephraim mualtung ama Timnah Serah a pia uh hi. Tuate amah in khuapi lamah tua lai-ah a teng hi. Hihte in siampi Eleazar, Nun tapa Joshua le Israel-te beh pana a bawngbawng lutangte in Shiloh ah Topa omna kikhopna puanbuk lutna ailawna a hawm uh gamte ahi hi. Hih bangin amaute in gam hawm a, a manta uh hi. 19. Tua ciangin Topa in Joshua tungah Mosi tungtawna, nang kong lamlah bangin Israel-te in bukna khuapi a koih dingun ngen in. Tua in mi khatpeuh in sawmkhol lopi-in mi khat a thah khak leh tua lai-ah ta-in a sisan phulla nuampa kiang pan a kihut theih nading ahi hi. Amah tua khuapi khatah a tai ciangin khuapi kongpi lutna ah dingin tua khuapi upate tungah a thu a tel gen ding hi. Tua ciangin amaute in amau khuapi ah amah omsakin amau tawh a omkhawmna ding mun a pia ding uh hi. A sisan phulla nuampa in amah a delh leh tuapa tungah tua thuneipa a kipia peuhmah kei ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in a innvengpa sawmkhol lopi-in a thah khak hi a, kingal neihna ah in a tumkhol hi lo hi. A thu kikhen dingin mipi mai-ah a din mateng le tua huna nasem tulpipa a sih matengin amah tua khuapi ah a teng ding hi. Tua khit ciangin amah a taikhiatna khuapi a a inn ah a ciah kik thei ding hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in Naphtali-te mualtung gam Galilee ah Kedesh, Ephraim-te mualtung gam ah Shekhem le Judah-te mualtung gam Kiriath Arba, tua pen Hebron a sehtuam uh hi. Jordan nisuahna Jericho lampangah Reuben beh sung mualtung zangseh nelngam Bezer, Gad beh sung Gilead gamah Ramoth le Manasseh beh sung Bashan ah Golan a sehtuam uh hi. Israel-te khempeuh ahi a, amau laka teng pemta khatpeuh ahi zongin mi khatpeuh a that khate hih a kisehtuam khuapite ah tai ding uh a, sisan phulapa in tua mipa mipi mai-ah thu kisit a, a din mateng a that kei ding hi. Levi-te ading khuapite. Tu-in Kanaan gam Shiloh a om siampi Elijah, Nun tapa Joshua le Israel beh innkuan lutangte kiangah Levi-te innkuan lutangte va pai uh a, amaute kiangah ka tenna ding uh khuapi le ka ganhonte uh ading lonona mun nong piakna dingun Mosi tungtawnin Topa in thu pia hi, a ci uh hi. Tua ciangin Topa thupiaksa bangin amau goluah sung panin Israel-te in a nuai-a khuapite le lonona munte Levi-te tungah a pia uh hi. Kohath a bawngbawngte ahi dingin ai masa pen a pha hi. Siampite Aaron suan Levi-te in Judah, Simeon le Benjamin behte adingin sehtan khuapi 13 a ngah uh hi. A om lai Kohath suante in Ephraim, Dan le Manasseh behte a lang a bawngbawngte a pan sehtan khuapi 10 a ngah uh hi. Kohath a bawngbawngte adingin ai masa pen a pha hi. Siampi Aaron le Aaron suan Levi-te in Judah, Simeon le Benjamin behte a panin sehtan khuapi 13 a ngah uh hi. A om lai Kohath suante in Ephraim, Dan le Manasseh behte a lang a bawngbawngte tung panin sehtan khuapite 10 a ngah uh hi. Gerson suante in Issakhar, Aser, Naphtali le Bashan a om Manasseh beh a lang a bawngbawngte tung panin sehtan khuapi 13 a ngah uh hi. Merari suante in Reuben, Gad le Zebulun beh a bawngbawngte tung panin khuapi 12 a ngah uh hi. Tua ci-in Israel-te in Mosi tungtawna Topa thupiak bangin hih khuapite le lonona munte sehtanin a pia uh hi. Judah le Simeon behte tung panin a nuai-a khuapite a minminin Levite Kohath bawng panin Aaron suante tungah hih khuapite kipia hi. Bang hang hiam cihleh ai a masa pen amau tungah tu hi. Kipia hi. Amaute in Judah mualtung gam a om Kiriath Arba, tua pen Hebron a kimkot lona mun tawh amaute a pia uh hi. Arba in Anak pu ahi hi. Ahi hangin khuapi kimkot a lote le khuaneute Jephunneh tapa tan dingin a piaksa uh ahi hi. Tua ahih ciangin siampi Aaron suante tungah Hebron mi thada a kigawhpa bukna khuapi, Libnah, Jattir, Eshmemoth, Holon, Debir, Ain, Jarmuth le Beth Jeshimoth lona munah tawh piakhawm hi. Hih beh nih panin khuapi kua ahi hi. Tua teh Benjamin beh panin amaute in Gibeon, Gaza, Anathoth le Almon lona munte tawh piakhawm uh a, khuapi li ahi hi. Aaron suan siampite ading a lona munte tawh khuapi 13 ahi hi. A om lai Levite bawng a Kohathte in Kohath beh panin khuapi sehtante kipia a, Ephraim mualtung gam sungah amaute Shekhem mi khat that a kigawhpa bukna khuapi le Gezer, Kiriathaim le Beth Horon lona munte tawh kipiakhawm a, khuapi li ahi hi. Dan behte panin zong amaute in Eltekeh, Gibbethon, Aijalon le Gath Rimmon a lona munte tawh ngahkhawm uh a, khuapi li ahi hi. Manasseh beh a lang panin amaute in Taanah le Gath Rimmon a lona munte tawh ngahkhawm uh a, khuapi nih ahi hi. Hih khuapi 10te le lona munte khempeuh a om lai Kohath bawngte tungah kipia hi. Gerson mi Levi bawngte tungah kipiate in Manasseh beh lang panin Basan a Golan mi that a kigawhpa bukna khuapi le Beersheba lona munte tawh khuapi nih hi a, Issakhar beh panin Kishon, Daberath, Jarmuth le En Gannan a lona munte tawh khuapi li hi a, Asher beh panin Masal, Abdon, Helkath le Rehob lona munte tawh khuapi li hi-in, Naphtali beh panin Galilee a Kedesh mi that a kigawhpa bukna khuapi, Hammoth Dor le Kartan lona munte tawh khuapi thum ahi hi. Gerson bawngte neih khuapi khempeuh a lona munte tawh 13 ahi hi. Merarite bawng Levite a laiteng kipiate Zebulun beh panin Jokneam, Kartah, Dimnah le Nahahal lona munte tawh khuapi li. Reuben beh panin Bezer, Jahaz, Kedemoth le Mephaath a lona munte tawh khuapi li. Gad beh panin Gilead a Ramoth mi that a kigawhpa bukna khuapi, Mahanaim, Hesbon le Jazer a lona munte tawh a vekin khuapi li ahi hi. A om lai Levite Merari bawngte tungah sehtan a kipiak khuapite a vekin 12 ahi hi. Israelte neih gam sungah Levite tan a vekin lona munte tawh khuapi 48 ahi hi. Hih khuapite in a kimpel a lona munte nei ciat a, hih khuapi khempeuh ading tua mah bang ahi hi. Tua ci-in Topa in a pute uh tungah a khapsa gam khempeuh Israel tungah pia, amaute in a neih dingun a lak khit uh ciangin tua lai-ah a teng uh hi. Topa in a pute tung uh a ciamsa bang tektekin a kimkot panin ngal a vengsak hi. A ngalte uh khat beek amau langah pang zo lo a, a ngalte khempeuh Topa in amaute khut ah a pia hi. Topa in Israel innkuan tungah kamciam hoih khempeuh khat beek kipelh loin a vekin a tangtun kim hi. Nisuahna lam behte ciah. Tua ciangin Joshua in Reubente beh, Gadte le Manasseh beh a langte samin amau kiangah, Topa nasempa Mosi hong thupiak khempeuh na sem khin uh a, kei hong thupiak peuhmah nong mang uh hi. Sawtpi a kipan tu dong, tuni mahmah dong nan semte in uh na taisan kei uh hi. Topa note Pasian in sep dinga hong piak khempeuh na sem uh hi. Tu-in Topa note Pasian in a ciamsa bangin na sanggamte uh tawlngakna a pia ta hi. No zong Topa na siampa Mosi in hong piaksa Jordan ngal khat na gam uh a na inn uh ah ciah ta un. Ahi zongin Topa na siampa Mosi in note hong thupiak le thukham ahi Topa note Pasian it a, ama lampi khempeuh tawnin, ama thupiakte mangin, amah lenkip bikbek a, na lungsim khempeuh uh le na hinna khempeuh uh tawh ama na na sep ding uh limtakin ngaihsun un, a ci hi. Tua ciangin Joshua in amaute thupha pia-in paikhiasak a, a inn uh ah a ciah uh hi. Manasseh beh a langte tungah Mosi in Bashan ah leitang pia a, a lang dang khatte Joshua in Jordan nisuahna lam ngal ah a sanggamte tawh leitang a pia hi. Joshua in amaute inn ah a ciahsak ciangin thupha pia, na hauhna uh tampi tak, ganhon tampi tak, gun, kham, sumgo le sik tampi tak le puansilh tampi tak tawh ciah unla, na galte uh pan na lakte uh na sanggamte uh tawh hawm un, a ci hi. Tua ciangin Reuben-te, Gad-te le Manasseh beh a langte in Kanaan a Shiloh ah Israel-te a nusia uh a, Topa in Mosi tungtawna a thupiakna tawh kizui-in a nei uh a, amau neihsa gam Gilead ah a ciahsan uh hi. Reuben-te, Gad-te le Manasseh beh a langte Kanaan gam sung Jordan kiang Geliloth ah a tun uh ciangin amaute in Jordan gei-ah biakna tau khat a doh uh hi. Amaute in Israel-te lam gal Jordan kiang Kanaan ah gamgi Geliloth ah biakna tau a doh uh Israel-te in a zak uh ciangin amaute sim dingin Israel mipi bup Shiloh ah a kikhawm uh hi. Tua ciangin Israel-te in siampi Eleazar tapa Phinehas Gilead gama Reuben, Gad le Manasseh beh a langte kiangah a sawl uh hi. Amaute in Israel bawngte laka a innkuan khena innkuan lutang ciat ahi Israel beh khat ah khat ah ukpi 10 mah tawh a paisak uh hi. Amaute in Gilead a Reuben, Gad, Manasseh a langte kiangah pai uh a, amaute kiangah, Topa mite buppi in bang ci-in hih banga Israel Pasian tunga na muanna uh palsat na hi uh hiam? Bang ci-in Topa pialsanin amah na langpanna un tu-in biakna tau dawh thei na hi uh hiam? Peor-a i bawlsa mawhna phazo sa lo na hi uh hiam? Tua mawhna hangin Topa in mipite tungah pulpi hong tungsak khin napi, tuni mahmah dong eite kisiansuah nai lo hi hang. Tu-in note in Topa kiheisan ta na hi uh hiam? Tuni-in Topa no na lehdo uh leh zing ciangin Israel mipi bup tungah a heh ding hi. Na neihsa uh leitang ninsak na hi uh leh Topa biakna tau a dinna mun Topa leitangah hong pai unla, ko tawh leitang hong nei khawm un. Ahi hangin Topa eite Pasian biakna tau lo biakna tau dang na dawh uh, na dawhna uh tawh no na hi uh a, ko ka hi uh zong Topa a lehdo suak kei un. A ki-apsa vante ah Zerah tapa Achan muanhuai lo a a gamtat ciangin Israel mipi bup tungah thangpaihna tung hi lo hiam? Ama mawhna hangin amah kia si lo hi, ci un, a ci hi. Tua ciangin Reuben, Gad le Manasseh beh a langte in Israel bawng lutangte tungah, a thahat penpa Pasian Topa, a thahat penpa Pasian Topa, amah in thei hi. Israel in zong thei ta hen. Hih pen Topa ka lehdona uh a ka hih uh ahih tak leh tuni-in kote hong hinkhawi kei un. Kote in Topa kiheisan a, meha biaknate le an a biaknate ahih keh kilawmtatna biakna bawlna dingin ko thu a biakna tau a dawh ka hih tak uh leh Topa mahmah in hong thuaksak hen. Hih peuhmah lo hi. Ni khat ni ciangin no suante in ko ate kiangah, note in Topa Israel Pasian tawh bang kisai khakna om ahi hiam? Topa in no le ko kikal, no Reuben-te, Gad-te, ko kikalah gamgi dingin Jordan a bawl khin hi. Note in Topa ah tan na nei kei uh hi, ci thei ding uh hi. Tua bangin no suante in ko ate Topa a kihtakna uh beisak thei ding uh hi. Tua thu hangin kote in khai kithawi-in haltum biakna ding ahi kei leh biakpiakna ding ahi lo biakna tau khat dawh ni, ka ci uh ahi hi. Tua hi lo zaw in hih in note le kote le ei nunga khangte kikalah kote in ka haltum biakna uh, biakpiakna le kilawmtatna biakna tawh Topa a biakbuk sungah ka biak theihna ding uh teci a suak ding hi. Tua ciangin mailam hunah no suante in ko ate kiangah Topa ah no tan a om kei hi, a ci thei kei ding uh hi. Tuate kote in amaute in eite in i suante tungah hih a cih khak uh leh en in, Topa biakna tau lim ahi hi. Ka pate uh dawh hi-a, meihal biakna le biakpiakna ding hi loin no le ko kikala teci ding ahi hi, ka ci ding uh hi. Ama biakbuk mai-ah a ding Topa eite Pasian biakna tau lo, Topa lehdona ding le amah pialsanna ding, meihal biakna ding, ana biakna ding le biakpiakna dingin biakna tau dawh ka hi peuhmah kei uh hi, a ci uh hi. Siampi Phinehas le mipite makaite, Israel bawngte lutangte in Reuben le Gad le Manasseh te thungen a zak uh ciangin a lungkim uh hi. Tuateh Eleazar tapa siampi Phinehas in Reuben, Gad le Manasseh te tungah hih thu ah, note in Topa lamah a muanhuai loin na om lo na hih manun tuni-in Topa in eite hong ompih lam i thei hi. Tu-in Topa khut panin Israel-te na hukhia uh hi, a ci hi. Tua ciangin Eleazar tapa siampi Phinehas le makaite Gilead a Reuben-te le Gad-te tawh a thu kikupna panin Kanaan ah a ciah kik uh a, Israel-te kiangah thu a zasak uh hi. Amaute in thuzaksakna a zak uh kipaksa in Pasian a phat uh hi. Amaute Reuben-te le Gad-te tenna gam sim a thah gam khit ding a thu a gen nawn kei uh hi. Tua ciangin Reuben-te le Gad-te in hih biakna tau min Topa in a Pasian hi ahihna eite kikalah teci ahi ci-in a phuak uh hi. Joshua in makaite mangpha khak. Hun sawtpi a bei khit ciangin Topa in Israel a kimkawl a ngalte a vensak khit ciangin Joshua lah tua hunin a kum tamta a teek nungin Israel khempeuh upate, makaite, thukhente le uliante sam a, amaute kiangah, ka kum tamta in ka teek ta hi. Topa note Pasian in hih minamte tungah note tangin a sepsa na khempeuh no mahmah in na mu khin uh hi. Note hong dosak Topa note Pasian ahi hi. Na behte uh luah dingin hong piaksa a om lai minamte ngam, ka zawhsa minamte ngam, nitumna lam tuipi lian le Jordan kikal kong piaksa na sehtante uh mangngilh kei un. Topa note Pasian in na lampi panun no amaute a nawhkhia ding hi. Note mai panin amaute nawhkhia ding a, Topa note Pasian in hong khapsa bangin amaute ngam na la ding uh hi. Han mahmah un. Mosi thukham laibu sung kigelhsate khempeuh limtakin mang unla, veilam ahi a, taklam ahi zongin pial kei un. No laka a om lai minamte tawh kipawl kei un. Amau pasiante min lo kei unla, tuate in zong kiciam kei un. Tuate na sem loin, tuate bia-in zong na kun peuhmah kei ding uh hi. Tu dong na letkipsa bangun Topa note Pasian lenkip un. Topa in note mai-ah a vanglian minam liante hawlkhia a, tuni dong note langah kuamah a pang zo kei hi. Ama hong ciamsa mang tektekin Topa note Pasian in hong dosak ahih manin note khatin tuu khat na taikeksak uh hi. Tua ahih ciangin Topa note Pasian na it dingun limtakin ngaihsun un. Ahi hangin note lampianin no laka a om hih minam omsunte tawh no mahmah na kinai bawl uh a, amaute tawh na kiten thuk uh leh, tua ciangin Topa note Pasian in note mai panin hih minamte a hawlkhia nawn peuhmah kei ding hi cih thei cian un. Tua hi kei leh Topa note Pasian in note hong piaksa hih ngam hoih panin na manthan matengun note adingin amaute thang le thangzak suak ding uh a, hong kisiatna thautep le khautep le na mit uh hong sunling suak ding uh hi. Tu-in leitung mi khempeuh ngeina zu-in ka paita ding hi. Topa note Pasian in hong piaksa a hoih kamciamte khat beek pelhem loin a veka hong piak lam na lungsim uh le na hinna khempeuh uh na thei zo uh hi. Hong ciamsa peuhmah tangtung khin a, khat beek kipel lo hi. Ahi zongin Topa note Pasian kamciam hoih peuhmah hong tun bang tektekin ama hong piaksa hih ngam hoih panin note hong siatsak matengin Topa in note hong thuaksaksa siatna khempeuh hong thuaksak ding hi. Topa note Pasian in note hong piaksa ama thukhun na palsat uh a, pai-in pasian dangte na semin a mai-ah na kun uh leh Topa hehna no tungah hong kuang ding a, ama hong piaksa ngam hoih panin na mangthang pah ding uh hi, a ci hi. Shekhem-ah thukhun kithaksuaksak. Tua ciangin Joshua in Shekhem-ah Israel belte khempeuh a khawm hi. Amah Israel upate, makaite, thukhente le uliante sam a, amaute in Pasian mai-ah kipulak ciat uh hi. Joshua in mi khempeuh tungah, hih in Topa Israel Pasian ngen ahi hi. Tanglai pekpekin na pate uh Abraham le Nahor te pate dah mahmah zong gunpi ngalah tengin pasian dangte a bia uh hi. Ahi hangin gunpi gal panin na pa uh Abraham ka sam a, Kanaan gamah vakpih kawikawi-in ama suante tampi ka phasak hi. Ama tungah Isaac ka pia a, Isaac tungah Jakob le Esau ka pia hi. Seir mualtung gam teng Esau ka pia a, ahi hangin Jakob le a tapate Egypt ah paisuk uh hi. Tua ciangin Mosi le Aaron ka sawl a, tua mun a ka hihsa bangin Egypt-te ka vat, ka gawt a, note kong paikhiatpih hi. Na pate uh Egypt pan ka paikhiatpih ciangin tuipi ciang na tung uh a, Egypt-te in amaute sakol tungtuangte le sakol lengsan tuipi dong a nung delh uh hi. Ahi hangin amaute in Topa huh ding ngen uh a, amah in no le Egypt-te kikalah khuamial ak uh hi. Amaute tuipi tumsakin tuamcipsak hi. Egypt-te tungah ka hihsa na mit mahmah uh tawh na muhsa ahi hi. Tua ciangin Sinai gamah sawtveipi na teng uh hi. Jordan nisuahna lamteng Amon-te gamah kong tunpih hi. Amaute in no hong do uh hangin no khut sungah amaute kong pia hi. Note mai-ah amaute ka susia a, amaute ngam na la uh hi. Israel do dingin Moab kumpipa Zophar tapa Balak kithawi a, note hong hamsiat in Beor tapa Balaam a vak a vaikhak hi. Ahi hangin Balaam thu ka ngai kei a, tua ciangin amah in note thupha hong pia phapha in ama khut panin note kong hukhia hi. Tua ciangin Jordan ka ngalkah a, Jericho na tung uh hi. Jericho khuamite in hong do uh a, tua mah bangin Amon-te, Periz-te, Kanaan-te, Hit-te, Girgash-te, Hiv-te le Jebus-te in zong hong do uh hi. Ahi hangin amaute no khut sungah kong pia hi. Note mai-ah tunpi ka sawl a, note mai panin amaute ka hawlkhia a, Amon-te kumpite nih zong tuate in a hawlkhia hi. Na namsa uh le na thalte uh tawh na simsa uh hi lo hi. Tua bangin no gimna loin gam kong pia a, no lam loin khuapite kong pia hi. Tuate sungah na teng uh a, na suan loh uh lenggui huan panin, olive lo panin na ne uh hi, a ci hi. Tu-in Topa kihta in na muanhuai theih tawp un, ama na sem un. Gunpi gal le Egypt a na pute uh biak pasiante paimang unla, Topa na sem un. Ahi hangin Topa na sem nuam na sak tuak kei uh leh, gunpi laka na pute uh Pasian le ama gama na tenna uh Amon-te pasiante na koihzaw sem ding na hi uh hiam? Tuni mahmah teel un. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin mite in Topa taisanin paisan pasian dangte na ka sem peuhmah kei ding uh hi. Saltanna gam Egypt panin eite le i pute hong paikhiatpih, eite mitmuhin lim lianpi a bawl Topa eite Pasian mahmah ahi hi. Aman eite khualzinna buppi, minam khempeuh laka i zinna hong dal hi. Tua hi a, minam khempeuh a gam sunga teng Amon-te tawh eite mai panin Topa in a nawhkhiat ahi hi. Aman eite Pasian ahih manin kote in zong Topa na ka sem ding uh hi, a ci uh hi. Joshua in mipite tungah, note in Topa na na sem thei kei ding uh hi. Amah a siangtho Pasian hi a, a am Pasian ahi hi. Amah in na lehdona uh le na mawhnate uh hong maisak lo ding hi. Topa taisanin gamdang pasiante na na sep uh leh note tungah hong migit khit ciangin hong lehgatsanin siatna hong tungsak ding a, hong beisak ding hi, a ci hi. Ahi hangin mite in Joshua kiangah, hi kei, Topa na ka sem ding uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin Joshua in Topa na sep ding na teelna uh no le no teci na hi uh hi, a ci hi. hi hi. Kote teci ka hi uh hi, ci-in a dawng uh hi. Joshua in, Tua hileh tu-in note lakah om ngam nang pasiante paimang unla, Topa Israel Pasian tungah na lungsim uh ap un, a ci hi. Tua ciangin mite in Joshua tungah, Kote in Topa kote Pasian na ka sem ding uh a, ama thu ka mang ding uh hi, a ci uh hi. Tua ni-in Joshua in mite adingin thukhun khat bawl a, Shekhem ah amaute adingin thukip le thukhamte a golhsak hi. Tuate Joshua in hih nate Pasian thukhun thukham laibu sungah a ciamteh hi. Tua ciangin amah in suang lianpi khat la a, Topa mual siangtho kiang tawsaw nuai-ah a phut hi. Amah in mite khempeuh tungah, En un, hih suang eite langah teci ahi hi. Eite tungah Topa hong gente khempeuh hih in za khin hi. Na Pasian uh tungah na thuman kei uh leh note langkhatah hih in teci ahi hi, a ci hi. Khapsa ngamah kivui. Tua ciangin Joshua in mite a go luah ciatah a ciahsak hi. Hih teng khit ciangin Topa nasempa Nun tapa Joshua si a, amah kum 110 a pha hi. Tuateh amaute in ama luahna gam Gaas vum leilu lam Ephraim mual tungah ama Timnath Serah ah a vui uh hi. Joshua a nuntak sung le amah sanga sawt a nungta zaw upate nuntak sung teng Israel in Topa na sem a, amaute in Topa in Israel adingin a sep khempeuh a thei uh hi. Tuateh Israelte in Egypt pana a puakto uh Joseph guhte Shekhem pa Hamor tapate tung panin Jacob in guntang 100 a a leina leikhawkah a vui uh hi. Hih mun Joseph suante go luah a suak hi. Tuateh Aaron tapa Eleazar si a, Ephraim mual tungah amah a tapa Phinehas Satan na Gilboa ah a vui uh hi.